Nyoe kitab nyoe neupeugah khusus nyoe ubé noe kitab, hana geupeugah peue laén, tok geupeugah masalah Isra dan Mi'raj. Kon saboh kitab yang membicarakan Isra dan Mi'raj. Banyak. Dari ulama-ulama jameun hingga dengan seterusnya terus membicarakan karena rahasia itu belum pernah terjawab. Hana habéh lom. Rahasia Allah Taala habéh tapeuleueh. Nah, makanya lé para orang-orang yang arif, ureuëng-ureuëng yang sufi-sufi nyoe, watée berbicara han logika dengan pikiran geutanyoe, tapi geutham. Hanjeuet peugah haba yang tidak dimengerti oleh orang lain. Kenapa? Rasulullah sendiri demikian. Takdim wa ikraman kepada bandum para guru-guru geutanyoe, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, dan juga wabil khusus kepada mandum gurée geutanyoe nyang ka neubimbing geutanyoe seulama nyoe di teumpat nyang sangat sederhana dan mulia nyoe, yaitu para guru-guru yang telah mau berhadir secara sukarela hanya mengharapkan ridha Allah, baik untuk pengajian Jumatan, pengajian Selasa, malam Selasa lagée malam nyoe, dan juga pengajian rutin, baik uroe ataupun malam di Kupi Nanggroe, karena geutanyoe selama dalam padum-padum masa nyoe ka tajadikan teumpat nyoe bahagian daripada teumpat mengenal diri, meniti jalan kehidupan, biar lebih bermanfaat di hari-hari sisa usia geutanyoe nyang neubri lé Allah. Meunyoe uroe-uroe kadang geutanyoe na pengajian tahsin Al-Quran, meunyoe malam rutin na pengajian ba'da Isya dengan Walid di ateueh balée, kepada mandum yang telah mengambil kesimpulan pasti yang bahwa ilmu ini bermanfaat untuk diri dan juga keluarga, biar lebih mudah mencari yang dijanjikan oleh Allah di dunia wal akhirat. Kami ucapkan selamat, semoga istiqamah. Kemudian, terima kasih kepada mandum pihak yang telah rela membantu apapun yang kita butuhkan untuk pengajian tetap geutanyoe, berupa pikiran, materi, dan lain sebagainya. Sedekah wal infak yang ka saudara berikan itu tidak akan pernah merugikan kita, baik di dunia dan juga akhirat kelak, insya Allah. Kemudian, terima kasih kepada mandum rekan sahabat. Alhamdulillah, bak malam nyoe na Bang Him keunoe, dan na Geumè Geunteng, Bu. Alhamdulillah, beliau hadir. Meunyoe Bang Him ka geuék, berarti nyoe karab habéh. Karab habéh nyang berkah, droe-droe dapet. Insya Allah. Salam. Ya. Teungoh beuet. Dipat? Teungoh beuet di Banda Aceh, apa? Na WA dah. Semoga geutanyoe bandum nyang ka berhadir, muslimin wal muslimat, mak-mak kamoe, abang-abang semuanya, dari mana pun geutanyoe berhadir, semoga Allah merestui langkah geutanyoe dan insya Allah geutanyoe akan meuteumé dengan nyang ka neujanji lé Rasulullah. Walaupun bacut-bacut, tapi taci coba untuk mengerti di balik daripada cinta kasih Rasulullah yang sangat suci kepada geutanyoe umat. Meunyoe memang geutanyoe ka tarasakan rasa cinta Nabi keu geutanyoe, berarti Nabi kon lé cinta bertepuk sebelah tangan, Kon lé satu hati yang berbicara tentang kasih sayang, tetapi kita insan umatnya Muhammad yang masih punya nyawa, bacut-bacut taci rasakan mahabbah Rasulullah kepada geutanyoe, supaya geutanyoe lebih mudah tapahami nyang nan agama Allah. Karena tanpa pengenalan geutanyoe kepada Nabi Muhammad, lagée awak nyang ka ipeugah-peugah, tapi nyan kon ata jipeugah. Dari jameun memang lagée nyan aturan, Allah ka lheueh neupeugah, Nabi ka lheueh neusampaikan, para sahabat juga telah merasakan memang benar lagée nyan. Pengenalan yang tulus akan mendatangkan cinta yang suci. Cinta yang suci nyoe hana peureulée bukti, karena ini berbicara hati. Nah, kon lagée cinta nyang ipeugah-peugah lé aneuk manyak, teulat geukoh teulok puthan dari nyoe. Nah, nyan cinta droe. Nah, teupeugah lôn cinta geupeugah. Mana buktinya? Nyan ngon mi peh tapoh. Sabab cinta atau até, hana tapeugah ngon lidah. Lidah ini biasa berbohong. Sabab jih ureuëng nyang lagée nyang ka lheueh tadeungoe nyang bahwa nyan bahasa sindiran gambaran, memang lagée nyan. Kan sering gurée-gurée tanyoe geupeugah contoh neubezakan tentang pergerakan geutanyoe dalam dunia. Ureuëng sedang marah, maka dia berbicara dengan lawan bicaranya dengan berteriak. Teuk tanyoe teungoh bungéh deungon ureuëng, sidroe lakoe bungéh ngon peurumoh, sang-sang, laén-laén lampôh beudôh. Nyan teupaki dua geuh. Han tadong yue pri keu geupiôh. Eupah jiôh sang, bibir raya geumutu. Nyang agam geutilak luweue, nyang inong suet jilbab. Di paki, nyang aneuk-aneuk di rumoh nyan ireuen ni, pakon ni make ka pungo lom. Baru meunyoe umé rumoh sakét. Nyan aneuk miet nyang pun aneuk nyang jiprihatin. Jadi na ureuëng teuma nyan, kenapa orang kalau lagi marah-marah, dia itu berbicara teriak-teriak. Makin lama dia makin tambah kasar suaranya. It-it-it ipeugah haba, itunyok-tunyok lam mata, lagée hi meulimpah jiôh dua, paré su. Sedangkan ureuëng yang sedang jatuh cinta, dia tidak pernah berbicara yang didengarkan oleh orang lain. Nyan jawaban hati. Ureuëng teungoh geumpaki até jiôh. Até han item bersatu. Makanya, watée até ka jiôh, han teuteumé peugah haba, ngat deuh deungoe. Punyueng na maséng-maséng, tapi han deuh. Beuraya-raya musu barô deuh. Geutanyong lé murit watée nyan bak ahli hikmah, bak sidroe gurée, kenapa orang yang lagi berkelahi, orang yang lagi marah-marah, dia itu selalu berteriak? Geujaweueb, hati mereka jauh. Tetapi tidak demikian bagi orang yang sedang jatuh cinta. Meunyoe ureuëng até geuh nyan ataupun na dua droe ureuëng teungoh dalam keadaan cinta, yang namanya cinta tidak perlu berbicara. Lirikan mata pasti tahu jawabannya. Meunan jih. Ngon ikleb mata ikhém tiga, nyan kop lhok 3 minggu hana payah peugah haba. Nah, nyan meunyoe ureuëng nyang na pernah geurasa dan nyan ka geukhém. Nah, pasti geukheun, nyoe lagée geupeugah lé dia. Nah, nyan nyang gohlom garu, tapi nyang dawa bunoe seupôt, ha, nyan ngon telepon salah, dumpeue salah. Maka lé geutanyoe ngon Rasulullah, malam nyoe lôn geubri judul, lôn baca bunoe di teungoh lôn jak keunoe, brat, karena saya bukan ahli. Tetapi taci coba, ubé mampu geutanyoe peugah dalam waktu yang singkat. Tema pengajian geutanyoe malam nyoe, ada apa dengan bulan Sya'ban? Pertanyaan besar. Pakon nyan pertanyaan? Mungkin geutanyoe ingin tahu lebih dalam kejadian demi kejadian nyang ka lheueh neujok lé Allah Taala kepada Baginda Nabi Muhammad melalui perjalanan dakwah Rasulullah. Bulan Sya'ban adalah bulan setelah berselang beberapa tahun, tak lama, setahun lebih kurang, Allah membuktikan sebagaimana yang Allah Taala ucapkan di hadapan Baginda Muhammad, "Anta habibi." Muhammad, engkau adalah kekasihku. Nyan haba nyan biet-biet peupura-pura. Nyoe kitab nyoe khusus membicarakan mahabbah Allah kepada Baginda Rasulullah yang neubuktikan bak malam Isra dan Mi'raj. Allah jareueng neuhôi nan Nabi Muhammad dengan panggilan nama. Meunyoe terjadi kepada nabi-nabi lain, rasul lain, "Ya Musa, ya Isa, ya Isa ibni Maryam, ya Ibrahim, ya Zakaria, ya Yahya." Dengan nama Allah panggil. Tapi untuk Rasulullah, "Ya ayyuhan nabi." Bak malam Isra dan Mi'raj, di saat Rasulullah bermunajat dengan Allah, Allah memanggil nama Rasulnya, kekasihnya dengan namanya. Watée Nabi ka neuthée, nyoe teuka ka neuthée berarti menunjukkan kan hana sadar. Artinya Rasulullah tepat berada bermunajat dengan Allah. Bék tapeugah berhadapan, nyoe salah bahasa lom. Munajat itu bahasa yang sangat luas. Allah memanggil nama Rasul geutanyoe, Nabi geutanyoe dengan panggilan nama. Nyoe lam kitab nyan meutuléh. Nyoe kitab nyoe neupeugah khusus nyoe ubé nyoe kitab, hana geupeugah peue laén, tok geupeugah masalah Isra dan Mi'raj. Kon saboh kitab yang membicarakan Isra dan Mi'raj. Banyak. Dari ulama-ulama jameun hingga dengan seterusnya terus membicarakan karena rahasia itu belum pernah terjawab. Hana habéh lom. Rahasia Allah Taala habéh tapleuek. Makanya lé para orang-orang yang arif, ureuëng-ureuëng yang sufi-sufi nyoe, watée berbicara han logika dengan pikiran geutanyoe, tapi geutham. Han jeuet peugah haba yang tidak dimengerti oleh orang lain. Kenapa? Rasulullah sendiri demikian. Nabi hana peugah haba panyang-panyang bak ureuëng nyang han ék teurimong. Salah pemahaman. Meunyoe hana soe benarkan, maka dia akan tersalah untuk selama-lamanya. Allah neuhôi Nabi Ibrahim, "Ya Muhammad." Langsung Allah neuhôi, "Ya Muhammad." Peue jawaban Rasulullah, "Labbaik ya Rabbi." Na lôn ya Allah. "Ya Muhammad," Allah neuhôi lé, "Labbaik ya Rabbi." Na lôn ya Allah. Nabi dalam keadaan bersujud. "Ya Muhammad," "Labbaik ya Allah." Na lôn ya Allah. Nyang pat, "Irfa' ra'saka." Angkat kepalamu Muhammad. Nyang na bak Nabi malam nyan meusipeue pih hana nyang neubenci lé Allah. Begitu cintanya Allah kepada Nabi Muhammad, trok bak tingkat dalam sejarah sampai sandal terompahnya Rasulullah ikut bersama Nabi pada malam Isra dan Mi'raj. Hana suet. Silop-silop nyan Nabi neuba. Beda dengan Nabi Musa. Watée Nabi Musa bermunajah dengan Allah di Bukit Tursina, perintah Allah melalui Jibril, "Ya Musa, fakhla' na'laika." Musa, buka kedua sandalmu. Geutanyong lé Musa, "Pakon payah thot silop?" Thot. "Sesungguhnya engkau fil muqaddasi tuwa." Engkau sedang berada dalam tempat yang suci. Nah, batée teumpat geuduek Nabi Musa nyan nyang meucahaya nyang Nabi kalon malam Isra Mi'raj. Ha, sabab Nabi tanyoe na seumayang sunat sira neujak nyan na padum-padum teumpat. Ha, teumasok na seumayang lé Nabi bak kayée, teupat bak kayée nyan na lé. Tetapi cahaya putih itu masih ada. Treun, neupeugah lé Jibril, "Fasalli rak'ataini." Salat dua rakaat. Nabi neubeudôh neuseumayang, lheueh neuseumayang beurangkat lom, trok ateueh burak geutanyong lom. "Wahai Muhammad, atusalli? Adakah engkau atara? Na taturi lé gata Muhammad, na tateupeue? Aina tusalli, di mana kamu salat sekarang? Barusan?" Hana peugah, pat lôn seumayang. Nyan nyang droeneuh seumayang nyan teumpat Siti Maryam jameun geupeulahé Nabi Isa. Karena tadeungoe dalam sejarah, Nabi Isa neupeulahé u donya lé Siti Maryam, neumeusadeue bak-bak kayée, artinya bak-bak keurma, ha, sajaratin nakhli, nyan na. Artinya nyan geupeutanda mandum, nyang neupeugah, "Linuriyahu min ayatina," supaya Rasulullah tahu apa yang beliau bicarakan itu dengan ilmu. Kan sekedar deungoe-deungoe, walaupun nyan biet-biet. Tetapi terkadang-kadang perlu pembuktian demi menambah keyakinan. Kheun nèk geutanyoe jak beutrok kalon beudeuh, bèk rugoe meusakét até. Nah, maka até seumayang-seumayang Rasulullah nyoe trok bak tingkat Nabi tanyoe na seumayang lé di Betlehem. Nah, Baitul Lahmi, bahasa tajam lewat nyoe Betlehem. Di nyang peutajam-tajam bahasa kon baroe jih, hingga ngon kon uroe nyoe mantong, hingga ngon dari jameun-jameun ka meunan. Ka jeuet hana hireuen teuh, nèk tanyoe ureueng Aceh keu Nabi Khidir geukheun Nabi Khaili. Padahai Khidir, teuka baca Khaili. Nah, pakon meunan, ka meunan bahasa geuh. Nah, hana geutanyoe kheun, keu lagèe meukheun nyan. Baitul Lahmi, di mana itu tempat Allah membuktikan sejarahnya dulu kepada Nabi Allah Musa. Jai. Dan trok na seumayang lom di Bukit Tursina. Nyan na seumayang Nabi bak batée Nabi Musa munajah jameun. Wa kallamallahu Musa taklima. Watée Nabi Musa bermunajah, neuyue thot silop. Cabut sandalmu. Keluarkan sandalmu, lepaskan sandalmu. Neutanyong lé Nabi Musa, "Pakon?" "Nyoe teumpat suci, Musa. Hanjeuet peuék silop. Mampu meudaleh ngon silop lôn?" "Kadang-kadang sandalmu itu ada najisnya. Ataupun hana layak lah. Ha, jak peuék silop. Karena silop nyoe adalah punani sesuatu yang selalu terinjak-injak. Itu menandakan dia itu rendah. Tapi hana terjadi nyan bak Nabi tanyoe Nabi Muhammad. Apapun yang dekat dengan Rasulullah, semuanya dalam keadaan terhormat. Barakna haula. Hai trok bak aneuk batée kah? Dalam sejarah aneuk batée geuilhôi Nabi nyan dikeue Masjid Palestina, dikeue Masjid Al-Aqsa, batée meugantung hingga deungon uroe nyoe, nyan batée nyan ka ineuk seutôt Nabi. Hana Nabi jak, hana jak. Sandal Rasulullah hana buka. Tapi dalam kitab Punani Syarah Datil, Nabi tanyoe neusuet, neusuet keudroe silop. Ha, begitu ka trok, ha, ka lheueh trok bak mustawa lewat putra nani Sidratul Muntaha, Nabi kalon-kalon dengan Baitul Ma'mur, ha, tempat ibadat para malaikat, meunyoe inoe bumoe na Ka'bah, idéh na Baitul Ma'mur, nyan hana tapeugah jai that peue nyang Nabi kalon sira neujak. Linuriyahu min ayatina nyan mandum. Pakon? Karena Allah na peue geuneuk peuleumah. Man putra meudaleh ngon ata judul geutanyoe nyan ka ata keujadian Isra dan Mi'raj. Yang terjadi pada Isra Mi'raj, keputusannya sebahagian ada dalam bulan Sya'ban. Tanyoe tapeugah cerita syiek nyoe, nyoe kon peugah kisah hana. Ngat taturi. Hai tanyoe watée taneuk mita dara barô ataupun lé dara barô dineuk mita linto barô kan tanyong dilée kan. Jak tapeuriksa tanyoe soe po aneuk jih, paih gampông, toh, né, bék sampai meuramah. Bék sampai lé geutanyoe pun na ka leupah tajun. Kiban latar belakang kehidupan. Walaupun kita tidak berhak menilai seseorang, tetapi dalam agama, dalam syariat, ata nyan geuyue pareksa. Ureuëng agam geuyue pareksa ureuëng inong, ureuëng inong geuyue pareksa ureuëng agam. Hanjeuet barang-barang gaho. Meunyoe ureuëng inong nyang baru nikah pertama, nyan nyang jeuet piléh keudroe. Geuseurahkan masalah jodohnya, agama, Allah. Dalam syariat geutanyoe, aturan, Allah memerintahkan wali si perempuan untuk mencari pendamping yang sesuai dengan aneuk gadih. Pakon hana geupeucaya, orang lagi dimabuk cinta, dia tidak tahu dia dalam bahaya. Jadi geuseurah bak ayah nyang kana peungalaman. Ha, gobnyan kan lhèe-lhèe goe ruh ngieng peugah. Ha, hai yah tanyoe. Ha, yah geutanyoe nyang ka tuha-tuha, nyang ka tahôi abu lé geutanyoe. Nyan gobnyan ka brat meunyoe. Ma walaupun hana geupeugah bak geutanyoe, nyan teuga meukawen ngon mak geutanyoe musibah pun hana. Meunan si ma tanyoe geuteurimong nyan abu geutanyoe nyan. Ha, laba peurugoe. Ureuëng inong nyang gohlom na peungalaman, nyan geupiléh linto bak yah. Meunyo hana yah nèk. Walaupun uroe nyoe tanyoe han beurlaku lé, hana beurlaku jak aju. Han dipeubeurlaku, tapi aturan Allah Taala lagèe that, "Wala tabdilu li sunnatillahi tabdila," bèk reuncana ubah-ubah huköm Allah. Ha, meunyo teukeudi beurmasalah, siapa yang bertanggung jawab? Keucuali ureuëng nyang ka lheueh meukawen, ureuëng ka lheueh nikah. Lakoe nyang keusikureueng. Nyan dah tanyong bak ureuëng, hana that boh-boh, kamoe. Ha, bayang ijak nyan ka teunoh kiban. Nyan gobnyan nyan ka super. Ha, ka ahli, ya. Ha, ka ahli. Man pakon han tatanyong bak ureuëng nyang ka le-le lakoe dah? Nyan ilôn keuneuk meukawen, na aneuk dara sidroe pakon han seutôt ureuëng nyang ka ramé lakoe. Gobnyan ka leubeh meu'oh, ureuëng inong bukan tidak dipercaya. Tetapi ureuëng inong nyoe gobnyan hana that geudong salah. Na sicupo nyang geuteurimong droen keu saksi. Pat bak masalah nyang memang hai tupat igoe. Ureuëng inong nyang dawa masalah aneuk. Na aneuk miet gadôh. Dua droe ma gadôh aneuk. Meureumpok saboh. Saboh treuk hana meuho lé. Meudawa treuk, nyan dari jameun ka lheueh geucok keuputosan bak masa Nabi Allah Sulaiman. Nabi Sulaiman jameun ka lheueh neucok keuputosan pasti, ini anak yang mana ibundanya. Keujadian dalam kisah, dua droe ureuëng inong teungoh geujak u keubon, ha, aneuk sapat-sapat geupeuéh, bayi. Sama-sama pekerja. Keuheundak Allah, sidroe aneuk miet gadôh icok lé binatang. Hai nyang nan aneuk bayi kan hana taturi sabab jih hi-hi. Jenis kelamin yang sama. Ma hana geuceurita inan peue agam mandua, peue inong mandua. Yang jelas, kedua-dua mak nyan geupeugah nyan aneuk nyan. Meureupah-reupah. Dawa, beutôi-beutôi dawa. Kareuna hana keusimpulan, beudôh ureuëng gampông geucok ma nyoe, cok aneuk-aneuk nyan nyang tinggai saboh, mé bak Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman nyoe raja yang adil dan arif dan sangat tahu dengan masalah, dengan ilham ilmu yang diberikan oleh Allah. Watée geutanyong lé Nabi Sulaiman, mandum peugah aneuk geuh nyan. Aneuk lôn, aneuk lôn, aneuk lôn. Tanyong bak ma jih, geupeugah aneuk geuh nyan, tamong ma jih, peugah aneuk geuh nyan. Hana keuputusan. Neucok keusimpulan lé Nabi Sulaiman, kalau tidak ada yang mau mengakui dan tidak ada yang mau mengundurkan diri, terpaksa. Lôn nyoe hakim neulantik lé Allah, Rasulullah, saya berhak memutuskan. Cok peudeueng, kheun Nabi Sulaiman. Geukheun cok peudeueng, teuglom ureueng. Tanyong lé para sahabat, "Wahai Rasulullah, untuk apa kau meminta pedang? Akan aku belah ini anak menjadi dua." Meunyoe neuplah dua, pane udeb, ya, hana udeb, tan cok siblah sapo ju. Ureueng geuba-geuba, laén pih lôn hana kuteupeue. Ha, nyoe taplah dua baru jeulaih. Maséng-maséng mak meureumpok siblah aneuk. Jadeh geuplah, ha? Pakon hana jadeh? Ada seorang ibu yang angkat tangan. Watée Nabi Sulaiman geulakée cok peudeueng keuneuk plah, ureueng inong nyang bunoe gobnyan geudawa nyan aneuk gobnyan, gobnyan cuma diam. Geuiem droe. Hana teukeujot, hana meunyeusal, hana weueh nyang meudalam. Nyang sidroe mak nyoe watée geukheun lé Nabi Sulaiman, kuplah aneuk nyan, ngat taweuek siblah sapo. Nyang sidroe mak, nyang gobnyan pih geumeungaku nyan aneuk, gatrét nyan. "Ya Rasulullah, anta hakim yang adil, engkau adalah hakim yang sangat bijak. Lôn seulaku mak nyang lôn peugah nyoe aneuk, dan lé ureueng nyan pih neupeugah nyoe aneuk. Kalau memang keputusan yang engkau ambil demi keadilan, engkau akan membelah ini bayi menjadi dua bahagian. Adak pih lôn keuhilangan aneuk, saya siap anak saya hilang. Bék neuplah, ya Rasulullah. Lôn siap gadôh aneuk. Meunyoe memang neuneuk plah, bék neuplah tadi. Aneuk nyoe neujok keu gobnyan ju keudeh. Hana aneuk lôn, hana peue-peue." Ureueng inong jih teuseunyum. Sebalik daripada yang dia bayangkan, Nabi Sulaiman mengambil keputusan di balik daripada yang dipikirkan. Jadi, lé ureueng ka putôh masalah. Berarti ka meupo hana lé dawa. Kheun Nabi Sulaiman, "Nyoe aneuk nyoe, nyoe nyang beutôi ma. Jih kon ma jih." Geutanyong lé ureueng laén, "Pakon meunan neucok keusimpulan, ya Rasul?" Kiban kheun, "Ketahui olehmu, wahai manusia, tak ada seorang ibu pun yang mau membiarkan anak yang pernah dia lahirkan dengan susah payah akan dibiarkan dalam keadaan menderita." Leubeh-leubeh tapoh, tajak plah dua, teuntée saja maté. Kon aneuk ureueng nyan, gobnyan aman, teunang gobnyan. Na reuncana geuneuk miliki aneuk gob. Geucok aneuk nyoe lé Nabi Sulaiman, geujok keu ureueng inong nyang geujok aneuk geuh keu gob. Ha, makanya dalam bah nyang bah turi aneuk nyoe geupulang bak droeneuh po. Kamoe hase. Hana peka kamoe ngon masalah nyan. Nyang keujeuet andai kata masalah aneuk miet na ureueng meurupah-rupah aneuk, nyan geuyue ngieng saksi ureueng inong. Ha, ureueng inong nyang keunoe ada firasat. Ha, na firasat bak gobnyan nyang neusöm rahasia lé Allah, nyang neukheun deungon latifah rahasia Allah nyang tak terjawab, terkadang-kadang jawaban nyan kon ngon jaweueb, tapi ngon keujadian. Ha. Nyoe nyang taneuk peugah lé geutanyoe, Bu, rasa cinta nyoe, meunyoe ureueng benar-benar memiliki, dia akan siap kehilangan nyawa. Gét maté droe. Watée Nabi tanyoe neumiet, neuneuk suet silop, peue neupeugah lé Allah, "Ya Muhammad, la takhla' alaika." Hana payah suet. Hana payah suet silop, mak. Nabi tanyoe kan teupeue Nabi Musa suet jameun, karena ka lheueh neupeugah lé Jibril. Mai Nabi neukira hana adab lah, sang hana mangat, geujak peutamong silop keunan. Hai silop-silop kayée nyang meunan-meunan, kadang taloe kan sambong-sambong. Watée Nabi neuneuk suet silop neupeugah lé Allah, "La takhla' alaika." Hana payah thôn peugah. Bèk, ya Allah, nyang tilai gampông hana beutôi nyoe. Hana bèrèh nyoe. Tilai kayèe nyoe, ya Allah, bèk lôn peutamong tadi. Muhammad, hana peue-peue. Neusuet Rasulullah, teutap neusuet. Neupeugah lé Rasul, neupeugah lé Allah Taala, "Muhammad, bèk tasuet. Apapun yang ada padamu, aku ridha, wahai Muhammad. Apapun yang ada bersamamu, aku ridha kepada dia." Meutamah neumong Rasulullah. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu," Allah Taala nyang kheun. Treun ayat, ada apa di bulan Sya'ban? "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Nyan ayat nyan neupeutreun lé Allah dalam buleuen Sya'ban. Allah meurestui. Neupeutreun seucara sareh. Watèe Allah neupeugah masalah seumbahyang, Allah mengucapkan rahmat dan sejahtera kepada Nabi Muhammad, nyan dalam keadaan dua. Hana laén, hana saksi. Teuma i Nabi dudoe ka neupeugah, Allah Taala neupeugah meunoe, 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 balok. Bak soe neupeugah? Bak sahabat. Ramé ureueng nyang memang hana that patéh, na nyang memang dibantah, na nyang teurimong, na nyang hana. Akhirnya turunlah ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Kapan itu ayat diturunkan? Tepat di bulan Sya'ban. Ada apa dengan Sya'ban? Sya'ban itu adalah bulan yang sangat neupeumulia lé Allah, yang neujok lé Allah Taala rahmat yang luar biasa kepada Nabi Muhammad. Pernah ngu, ha? Treb jameun baroe jih. Watèe Nabi ban-ban neuteurimong wahyu, Nabi ban-ban neuyue seumayang lé Jibril, kon seumayang lagèe tanyoe seumayang. Mandum nabi na neuseumayang, teumasok Nabi tanyoe. Sigohlom geupeuwajéb seumayang limong watèe, Nabi ka awai ka neuseumayang, cuma dua rakaat yang diajarkan oleh Jibril. Kiban cara seumayang, nyan ka lagèe seumayang bak watèe nyan sama dengan seumayang nyoe. Cuma hana geupeuwajéb keu ureueng laén. Pakon neuyue seumayang? Dikarenakan salat itu adalah pangkal modal utama bermunajah dengan Allah. Ureueng hana seumayang pun hana keusimpulan udeb, peugah pedang kapeue jih. Tidak pernah dia merasakan ketenangan apapun, walaupun dengan bermacam-macam kemewahan gobnyan dapat. Tanyoe mantong tinggai seumayang, geutanyoe mantong na geulisah dalam donya nyoe, mandum tanyoe na geulisah. Berarti na hal nyang bak geutanyoe nyang mantong bermasalah. Nyang paleng rayeuk masalah, meunyoe meumasalah seumayang. Bèk teuntèe nyang kiban cara lé, hai tem bèrèh-bèrèh teuh. Nah, tanyoe hana tareumpok keuteunangan. Mungkin na seumayang nyang gohlom seuleusai. Adakala na seumayang tanyoe nyang gohlom bèrèh, tanyoe ka takada, tanyoe ureueng hana tinggai seumayang, teutapi kadang na rakaat seumayang nyang watèe nyan geutanyoe lalai. Man sit lalai teuh sabe-sabe, nyang keu nyan masalah. Sabab di antara hana keubeurkatan dalam udeb, hana khusyuk dalam seumayang. Buru-buru dalam sembahyang. Meukarat-karat geutanyoe. Menganggap sembahyang nyoe kon hal nyang penting. Meunyoe sembahyang hana penting, laén peue teuma nyang penting. Kalau engkau telah meremehkan salat, Allah tidak akan pernah menganggap kamu itu normal. Keu ureueng hana bèrèh, berarti Allah Taala geubri meunurot nyan. Nyang geujok-geujok. Sabab mantong inoe dalam dunia. Lheueh seuleusai Nabi geutanyoe geuteumanyong lé Allah Taala, lheueh neuhôi Nabi tanyoe deungon panggilan, "Ya Muhammad," Nabi neujaweueb, "Labbaik, ya Rabbi." Na lôn, ya Allah. Ha, nyoe pat lôn, ya Allah, meunyoe bahasa geutanyoe. Neutanyong lé Allah Taala, "Muhammad, peue na tadeungoe lé gata teuntang nyang ka lôn jok?" Allah Taala neupareksa, "Apa yang telah engkau ketahui dengan yang telah Aku berikan untuk orang-orang yang telah Aku berikan? Hamba-hamba sebelum kamu, wahai Muhammad, dan umat sebelum umatmu." Neucerita lé Nabi macam-macam. "Ya Allah, Droeneuh na neuangkat Nabi Ibrahim sebagai khalil Droeneuh, teuma Droeneuh, ka na atôi Nabi. Ha, dan gobnyan neubri kerajaan nyang mewah, neujok keu Nabi Sulaiman. Ha, Engkau telah memberikan kepada Sulaiman macam-macam na neujok. Na neujok keupada Nabi Sulaiman, putra na nyoe beurupa jin, angén, makhluk nyang na dalam dunia mandum tunduk keupada gobnyan. Neujok keupada Nabi Daud. Nabi Daud bisa berbicara dengan gunung, engkau tundukkan semua gunung kepadanya dan apa yang ada di dalamnya. Gunung tidak bisa menyembunyikan sesuatu yang dikandungnya. Dan engkau telah melunakkan besi kepadanya. Droen ka lheueh neujok keu Nabi Musa kalam droen dan ka neupeumulia kaum gobnyan. Droen, ya Allah, na neuangkat Nabi Isa nyan sebagai wahyu, peue nan nyoe, ruh droen. Artinya engkau melahirkan dia tanpa bapak dengan kehendak-Mu semata-mata, ya Allah. Dan, ya Allah, engkau telah membebaskan umat Musa, umat Nabi Isa daripada tipuan syaitan. Nyang laén Muhammad, gohlom lôn teupeue, ya Allah. Nyan nyang ka lheueh neupeugah lé Jibril bak lôn. Boh ka. Inoe Muhammad nyoe lôn jok keu gata. Taci peugah lé gata putra Hawa teuh. Hana tahu lé. Pakon? Cinta. Meunyoe ureuëng le that meulakée, nyan hana cinta jih tukang ilanya nyang peunjajah. Nyoe. Nyang mana marah? Oke, Daud. Untuk dekat di le that boh peugah, nyan hana. Mama Daud kan hana, pura-pura. Mayang-mayang. Peugah nyoe, peugah jih nyang peue nan keu peugah-peugah. Artinya nyoe ureuëng sidroe ureuëng si A ngon si B, jih saling mencintai, tapi banyak menuntut. Oh, bukan. Nyang Jepang. Belanda, Portugis, Israel. Ada peuitu-peuitu cu, hampir kata ju. Banyak kali tuntutan sebagai bukti cinta, nyan pemerasan. Nyoe bék na ngieng teulông noh kupeugah keu droeneuh. Ha, nyoe cit rasa peunjajah keu bukon. Ha, rasa keu droeneuh nyoe lôn jajah thong ka kujajah lé. Ha, artinya meunyoe teukeudi banyak tuntutan, engkau tak sayang. Makanya tanyoe nyoe tabeuet ata nyoe, ngat tadoa kiban Rasulullah deungon geutanyoe. Oh, ka. Jadi tanyoe malam nyoe akan tagalang donasi sebanyak-banyaknya. Nyoe malam nyoe geutanyoe final sementara. Hai malam nyoe final, malam ukeue final lom. Nyoe malam nyoe geutanyoe akan tapeusapat donasi untuk membantu saudara geutanyoe yang ada di Turki. Oh mai droe ku ka hana ipeuék dompet. Nyoe bèk, nyoe bèk aju. Ha, cicok dompet droe ku salam tu. Jadi, nyoe malam nyoe syedara meutuwah, tanyoe ka muphom, padub tajok, tapeugah seujarah mantong beu, kon seujarah jameun hana ta-eu lé geutanyoe. Nyoe nyang na tareumpok eu lé geutanyoe. Nyang hana ta-eu nyan tanyoe hana tông peugah, tapi ata nyan na. Meunyoe kesetiaan Turki untuk ureuëng Aceh hana payah peugah. Sampai-sampai dalam sejarah, nek tanyoe geuhôi keu Turki nyan abang. Pakon geuhôi abang? Karena beliau ureuëng di Turki lebih duluan merasakan kedaulatan dalam negara untuk menjalankan amanah Allah. Oke, Bang. Terima kasih. Kena. Mana? Oh, dia. Jadi, Sultan Hamid Turki geupeubeubaih nek geutanyoe jameun gah. Watée idrop lé Belanda, itheun lé Inggris, kerja sama ngon Belanda teungoh geujak wajih. Sampai geulakée teut nanggroe-nanggroe. Meunyoe hana kapeuleueh syedara kamoe nyang dari Aceh bak teungoh laôt, nanggroe kah kuteut. Nyan ubena nyang ka kacok, nyang ka rugoe geuh bayeue. Layeue-layeue nyang ka teudong lam laôt nyan makanan ka abéh, keuneuk jak wajih rab-rab han trok lé. Payah ibayeue lé ka abéh. Geuyue bayeue mandum. Begitu beliau memuliakan indatu tanyoe. Geujok meriam nyan, teungoh prang. Borjis. Kejadian baroesa. Watée gempa, tsunami. Terbukti ureuëng, jak tajak ureuëng. Padum boh masjid nyang geupeudong lé ureuëng Turki? Padum boh sikula nyang geurehab? Padum boh sikula nyang geupeudong? Khusus memang sikula Turki keuboh na, teumasok dayah. Meunyoe rumoh cit mantong cap duek. Manggak peuleumah, kon. Supaya kita tahu mereka hadir, bukan menyembunyikan identitas. Memang ka lheueh na, punani ka lheueh na persaudaraan dari awai. Leubeh-leubeh nyang hai meunyoe persaudaraan nyan dudoe geuikrar, andai kata hana meuikrar-ikrar, sesama Islam nyoe saudara. Innamal mu'minuna ikhwah. Ipat di Lamno, dayah Lamno kan geupeugah lé ureuëng Turki. Dayah Putri, ya. Karena Dayah Putra reuloh, watée nyan keuheundak Allah, mis inong anco, artinya komplek Putri anco, dudoe kan geupeuék doser. Ureuëng nyang geumé doser droe, geumé alat beurat droe geuh. Ha, geukrok bukét na. Bak Dayah Budi uroe nyoe, teuma tajak u Lamno nyan, dayah nyan, cit ubé-bé raya, bendera Turki bak bilék. Ha, jadi komplek Putri Dayah Lamno uroe nyoe sebahagiannya yang mendirikan ulang ureuëng Turki. Rumoh sakét geupeugah. Dan alat nyang geumé lé ureuëng Turki hana peue lé. Hana peue? Nah, ureuëng keureuja bak NGO. Hana peue lé. Nyan moto walaka moto nyang Attack pernah geuba dan droe geuh nyang memimpin pergelangan untuk galang dana. Penggalangan dana Erdogan. Geupeugah pengumuman. Dan alhamdulillah, pemerintah geutanyoe pih geupeugah pengumuman watée. Até gempa baroesa. Nyoe geutanyoe selaku rakyat, ada nama pribadi. Persaudaraan, nampakkan kita ini saudara dengan mereka. Bék le, Teungku. Saboh kaca susu aneuk miet deh. Tanyoe na tangieng-ngieng bak video, peukiban kejadian awaknyan. Nyoe di Turki, mantong kalau habéh musim dingin, macam-macam nunggu kan. Ha, artinya video-video aneh nyan uroe nyoe ka timbul. Lagée timbul kejadian até tsunami tanyoe cit. Ada orang yang selamat, yang di luar jangkauan nalar geutanyoe. Memang geupeuseulamat lé Allah. Na ureuëng ka lheueh meuninggai udeb lom. Artinya ka lheueh trok Mungkar Nangkir gak tanyong marabuka, nyang iyue boton nyan. Dudoe teuh isuet ukoh na meuninggai pagoe lom. Putra geukheun lé ureuëng nyan na, nyang geupeuseulamat keulayi lé Allah. Kalau aku disembuhkan daripada ini kesusahan, ini sakit yang aku rasakan, Allah memberikan kesehatan yang normal kepadaku, aku bersumpah tidak akan pernah lagi meninggalkan sholat. Karena tak ada pertanyaan yang aku terima dari malaikat, "Man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma kiblatuka." Setelah itu aku tak ingat apa-apa. Dua goe trok malaikat gak tanyong marabuka. Meunyoe trok keu lhée sang ka biet-biet. Alah trok awak yak ina. Ka geuteukeudi lé Allah. Nyan untuk geubuka rahasia. Aneh nyan bak geutanyoe. Mungkin ngon Allah. Aneh bak geutanyoe. Cuma geutanyoe nyang mata udeb, geutanyoe kan jeuet tidak teumanyong bak ureuëng nyang pernah geukalon uroe nyan. Ha, nyang mantong panyang umu geubri lé Allah, nyang keuneuk peugah mereka telah hadir. Ka han ék tabloe ija limbot sikrek, ka aneuk miet nyang dalam keuadaan sijuek. Padub kamoe jok, Abiya? Hai neujok aju keudeh, padub pan neujok. Mahabbah. Mahabbah geutanyoe meunan ramé tanyoe. Meutabilieng kurusi keudeh mandum, kadang nyoe ribée teutampi trok keudeh. Mamia 10 ribée sapo. Na péng mana 50 juta. Nah. Man lé tajok ho, lé tapat malam nyoe ho tamé ya. Ho nyang pakat. Melalui siapa akan kita serahkan? Oh, mi tajak droe, tajak droe. Tabarangkat ayo perwakilan. Meuseu teukeudi na panitia penggalangan inoe melalui ureuëng droen jeuet cit, malam nyoe taserahkan. Dan tatuléh nyoe ata dari kamoe beu. Mangkeupeue tatuléh nan ngai deupeu na syahara inoe. Jadi bék weueh. Memang ureuëng nyan ka siap dan insya Allah taala siap geubri lé Allah. Presiden kali geupeugah ba, ulang-ulang bak TV, diulang-ulang bak HP tu. Saya tidak bisa mengembalikan nyawa yang telah hilang karena saya bukan Tuhan. Kita merelakan ini keputusan Allah. Tapi rumah yang telah hancur, saya bertanggung jawab, kata Presiden, akan saya gantikan dengan rumah yang lebih layak daripada yang Anda miliki sekarang. Teh na payah tabantu ureuëng nyang ureuëng kaya. Ureuëng nyang meukarat, igat nyang peureulée hiburan. Ngon trok seudeukah nyan walaupun hana geupaké, tapi seunang geuh. Nyang ingin dari geutanyoe malam nyoe, geutanyoe ingin menghibur. Ha, semoga na dan nyoe mungkin treuk seudeukah nyang geutanyoe peusapat karena gempa susulan imbas dua negara Islam, negara besar. Karena Turki ngon nanggroe Syam jameun, putra nan Suriah itu berhampiran. Meusigoe thon. Nyan aneuk miet, aneuk miet. Kub jai gadôh mak itu. Gadôh mak, gadôh ayah, lagèe geutanyoe nyang bak geutanyoe cit. Nyan ureueng nyan, walaupun na, tapi nyang nan seudeukah jih meunan mangat nyoe. Meunyoe pri, gambi mangat. Meunyoe bloe, tumpo klat. Nyang ka lheueh meureupah-reupah ureueng tanyoe jameun kan, sarimi hana bumbu. Nyang nyan hana ibi gabuek. Teunak keupala pengungsi. Bulu. Teuma meunyoe teukeudi untuk hiburan na peue-peue, tapi nyang glat teuh. Geupajoh dan nyan ka geukeubah ka lagèe kaso sarimi dalam. Ha, teuka tuha peuteubiet lé baru jok keu gob, sot tueng lam kaphong. Ka lheueh iduek-iduek lagèe nyan. Semoga di sinan hana. Dan untuk penyerahan donasi nyoe ka lheueh na pengumuman, berarti geuserahkan melalui duta. Ka geuserah melalui duta. Nyoe lé geutanyoe taserah bak soe? Peue geutajok bak Serambi lah. Ataupun tajok bak lembaga-lembaga yang resmi mengumpulkan donasi, tajok keunan. Yang jelas beuleu ilèe. Meunyoe di lheueh tabileueng treuk, nyai droe kupeugah peuman, lôn hana rhot. Nah, meunyoe teukeudi tangieng dit hai pu, han layak, malèe ya geutanyoe. Gagah-gagah tanyoe. Gagah geutanyoe, ka trép teungku taék beuet nyoe, kamoe tonton nyoe. Ya ka? Jadi kriet nyan beuyuek bacut. Nyoe beuet tiep malam, kriet lagèe-lagèe thot. Nyan aliran sesat. Bèk lé meunan. Ah, watèe trok ureueng bèk hana payah tabaca ayat tiep malam. Asai ka trok ureueng hue cèlèng, nyan nyang jeulaih hana geucok keu gobnyan. Andai kata geucok keu gobnyan, sah cit. Tetapi nilainya infak. Kamu bersedekah pada ini malam untuk orang lain. Ingat, itu sedekah bukan untuk orang itu, tapi untuk dirimu sendiri. Nyoe uroe nyoe Turki teungoh musibah, gobnyan musibah, itanyoe musibah sinyoe salah-salah tatangani. Gét tajak bak jalan meurumpok ureueng habéh minyeuk Honda na. Kan ureueng nyan tok geucuba hue Honda bak jalan. Itanyoe tajak keu moto, tajeungeuk. Nyoe itanyoe teungoh musibah sit. Peue musibah? Musibah perasaan. Tatem treun siat, tajak bantu gobnyan peue han. Ataupun takheun, "Kumah kan?" Ha. Nyan kan geutanyoe kan cobaan cit. Ureueng nyan geucuba ngon hue Honda. Itanyoe geucuba seberapa besar penderitaan yang engkau rasakan di saat saudaramu dalam keadaan sakit. Nyan kan na cobaan masing-masing. Artinya na timbal balik dalam dunia nyoe. Semuanya demikian. Maka, tawoe bak thot bak haba bunoe, semoga donasi malam nyoe bermakna. Leubeh-leubeh nyang tabantu lé geutanyoe, Rasulullah. Meunyoe mantong na Nabi Muhammad, Nabi nyang peusapat seudeukah nyoe. Nabi akan geuyue treun para sahabat untuk menggalang donasi ada saudara kita yang musibah. Jadi, tanyoe meunoe, hawa-hawa teuh nanggroe nyoe beugöt, beulagèe bak masa Rasulullah hawa. Peumimpin geutanyoe lagèe neupeugah lé ayah malam jih na. Na lôn deungoe bak beuet ayah sôb na neukheun. Nyoe tanyoe ureueng Aceh hawa teuh peumimpin geutanyoe beulagèe Saidina Umar baroe jih. Nyoe geutanyoe nyoe. Kon Saidina Utsman. Geutanyoe kon Saidina Ali. Hana mungken. Kita kepingin negara ini kembali dengan kedaulatan pada masa-masa tempo dulu, masa kekhalifahan. Sedangkan kita tidak mau hidup dengan hidup zaman khalifah. Tatuntut pemimpin tok beulagèe Saidina Umar. Itanyoe lagèe Abu Lahab. Aneh, bereh. Meuninggai keu pemimpin lagèe nyan. Ya, lagèe Abu Lulu Oi. Ha. Lagèe Putra Abdullah bin Ubay. Artinya geutanyoe nyoe han tatem bantu. Cuman kita menuntut orang lain baik. Kita tidak mau baik. Han mungken Teungku göt siblah. Meunyo göt, göt mandum. Meunyo brok, brok mandum. Semuanya telah diatur dalam Al-Quran. Semuanya sudah ada dalam sunnah Rasulullah. Nyoe uroe nyoe lé geutanyoe udeb lam donya nyoe, kita harus tahu kita saling membutuhkan. Allah Taala neupeugah, "Bék kajak ucap terima kasih keu lôn meunyoe droe ka hana katem ucap terima kasih kepada ureuëng nyang ka teurimong nikmat lôn melalui ureuëng nyan." "Lam yasykurullah ma la yasykurun nas." Tidak engkau berterima kasih kepada Allah kalau kamu tidak berterima kasih kepada hambanya Allah. Allah nyang yue, hana peue-peue berarti engkau. Memang ureuëng hana geulakée beutalakée terima kasih, tapi Allah na yue. Berterima kasihlah. Mak tanyoe, ayah tanyoe, na geulakée terima kasih keu tanyoe. Na geulakée terima kasih bak tanyoe, ka lheueh geupeulahé teuk. Ka lheueh geubi ié susu, ka lheueh geulindong geutanyoe, ka lheueh geujok macam-macam. Adakah kedua orang tua kita menuntut kita untuk membalas jasa mereka? Tidak. Dan bahkan banyak orang tua yang tak mau menerima. Tapi ingat, kamu akan jadi durhaka kalau kamu tidak memberi kebaikan kepada orang tuamu. Karena perintah Allah. Geutanyoe menjalani bukan tuntutan manusia, tapi karena diperintahkan oleh Allah. Nabi tanyoe tanyong lé Allah Taala, "Mai gata Muhammad putra talakée nyang ngat lôn jok." Hana teuôt Nabi. "Lôn barangkapeue jeuet, ya Allah. Barangkapeue pakriban?" Karena Nabi geutanyoe keu hana jeuet meulakée. Kejadian-kejadian jameun-jameun Nabi pih hana pernah geumeulakée. Nabi meunyoe seudeh nyoe, tok bak Siti Khadijah neupeugah, "Awai." Meunyoe teukeudi Jibril ka treb hana geutreun-treun, hana meureumpok-meureumpok ngon Rasulullah, hana meureumpok lam siuroe nyan ka treb. Ulôn teungku kamoe uroe-uroe. Karena gohlom selesai hana geutamah lé Allah. Nyan treun ayat Wadduha nyan kan gara-gara Nabi bersedih. Weueh na Rasulullah, peue han geutueng lé lé Allah macam lah. Peue Jibril hana geujak-jak lé, peue hana jadeh lé, buet nyoe ka sikhan, hana meupat lé peurintah. Treun, "Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Nyan inan kon Allah Taala ka lheueh peugah. Muhammad bék ragu-ragu. Jalani apa yang telah Aku perintahkan, sampaikan apa yang telah Aku sampaikan. Aku ridha kepadamu, bukan di dunia, bahkan sampai dengan hari kiamat. Nah, nyan sebagai pembuktian. I Nabi karena neuteupeue lé gobnyan meunan, meuhana teugeudeng-deng, neujaweueb lé Allah. Muhammad, pada malam hari ini, neupeugah lé Allah, Aku akan mengangkat engkau sebagai kekasihku. Anta habibi. Teungoh neudong Rasulullah neumeutu'ot neusujud. Engkau Aku angkat menjadi kekasihku. Hana lakée sapeue. Nyang namanya ureuëng nyang ka beutôi-beutôi cinta, nyan lagée tanyoe mak, na makanan mangat, itanyoe hawa teuk. Tapi karena terlalu cinta keu aneuk, ka na awai tabi keu jih kah? Ngon tapajoh keudroe teuk. Ha, itanyoe na ureuëng nyang tasayang. Itanyoe peureulée na ibi sesuatu lé ureuëng keu geutanyoe, ka tateurimong. Tapi itanyoe na ureuëng nyang tasayang lé geutanyoe, kita akan membawa pembelaan kepada ureuëng nyang membantu. Hai, neubi bacut treuk kon keu lôn. Na ureuëng di sampéng rumoh lôn, gobnyan hana sapeue na di rumoh. Nyan karena cinta. Hana geuyue lakée pih hana sapeue-sapeue. Meunyoe lagée nyoe teungku göt, nyang brok awak kuéh, jih taibi gob jok beungéh. Nyang meulimpah paléh ureuëng. Meuiblih. Dengki. Kuéh basa Aceh. Kiban lé ureuëng kuéh nyan, bak jih hai jok, gob jok beungéh. Peue tajok le-le that bak droe idup. Ha, kau buka jok keu jih, mangko tho kujok keu kah. Kan kah hana kabi keu kèe, pokok jih bèk keu jih. Mangka cukôp brok ureueng ka. Ata geutanyoe tajok keu gob, beungèh jih. Meudrungot ureueng ka. Ha, nyan paléh kon peuet mazhab, bermazhab. Artinya nyan ka turun-temurun, kon mazhab lagèe mazhab jih, kon tapeuleceh mazhab nyoe. Bermazhab, ka meuaturan. Ha, nyan brok akai ka iduek. Bèk na bak geutanyoe. Nabi nyoe ié. Watèe Allah Taala neupeugah keu Rasulullah, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nabi neupeucaya peunoh, hana ragu neubacut, tulus Rasulullah. apa yang telah disampaikan oleh Allah. Rasulullah mengatakan, "Alhamdulillah," tapi Nabi tidak pernah lupa terhadap orang lain. Karena tulusnya Rasulullah mencintai yang lain, teuh yang lain. Nyoe geutanyoe. Allah neupeugah, "Kalau untukmu Muhammad, apa pun aku berikan." I Nabi keu geutanyoe, "Untukmu, wahai umatku, aku akan melakukan apa pun demi membebaskanmu daripada neraka." Tanyoe han tatem. Tanyoe han tatem, keu Rasulullah han tatem. Meunyoe keu ureuëng, mungken geutanyoe beu teuh. Nyoe lagée tapeugah tanyoe. Bék na ngieng ateueh lôn yue, tanyoe santeut dua teuh. Man beda empat duek sagai. Meunyoe beuhe duek droen keunoe, kuduek lôn keunoe. Peue masalah man tiep malam tapeugah that-that thon. Ha, meunan na kheun Nabi, ya mangat nyang yue-yue tanyoe tok, nyang ka geumusu-musu jua, han tajok geumpépé. Meunoe mantong, na ék droen keunoe, neumpépé bak lôn. Hana beungéh teuk. Pakon hana beungéh? Karena memang lé geutanyoe, "Fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Sama-sama geutanyoe saling meupeuingat-peuingat. Taingat di ateueh peurintah Allah, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Hari ini mereka butuh. Rasulullah hadir. Aneuk-aneuk nyang hana lom na salah sapeue. Meulimpah tulus-tulus ureuëng nyan mantong. Leubeh-leubeh ureuëng-ureuëng nyang ibadat, ureuëng tuha-tuha nyang sapeue geutan. Tanyoe hana tabantu leubeh. Teutapi meunyoe tanyoe takalon di ateueh peurintah agama, kalau kamu sayang dan cinta terhadap Allah, engkau sayang terhadap Rasulullah, apa pun tidak akan pernah keberatan kepadamu. Teukeudi meuseue tapeugah, teukeudi. Nyoe tapeugah teukeudi karena bak geutanyoe han deuh. Pakon han deuh? Karena geutanyoe ka padok. Pakon padok? Karena tadong lam seupôt. Meunyoe lam peungeuh agoe, kita telah dihalangi oleh dosa-dosa yang kita lakukan. Sehingga geutanyoe han terpanggil dengan kebaikan, han terpanggil dengan kesusahan orang lain. Hana meunyum geutanyoe dengan keadaan nyang gob butuhkan. Tanyoe nyang peureulée droe teutok, nang ka jeuet bunoe tapeugah putra, ureuëng nyang saling mencintai tidak pernah menuntut apa pun, karena yang menuntut itu tidak ikhlas, dia itu menjajah. Bang ka tapeugah sayang teuh keu jih, tengok padé-padé bijéh teuh kumah. Peue nyang na abéh. Ha, tilok teurumpok geuntau. Keu jih sabé-sabé. Ha. Teukeudi ka lheueh tajok, han trok bak até, meupeupet. Barangkasoe, Nabi sempat membela geutanyoe langsung di hadapan Allah. Hana main-main. Karena Nabi begitu tulus bersaudara dengan para nabi-nabi lain. Ha, i Nabi geuh hana peureulée teupeue nyan, geuh nyang keuneuk peugah bak Allah. Karena Rasulullah sangat yakin. Hakul yakin, tiada keraguan apa pun. Lebih-lebih nyang kan bala terjadi pembedahan geuh. Hai dalam Isra Mi'raj, mi dalam sejarah, i Nabi kan na neusah até, neuoperasi lé malaikat Jibril. Artinya neutanamkan nilai-nilai hikmah, cahaya hikmah yang melebihi daripada yang ka lheueh neujok lé Allah. Neutamah lom, kon kureueng. Hana kekurangan bak Rasulullah. Nabi neukheun, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ya Allah, jangan hanya kepadaku, ya Allah. Keu soe cit lom Muhammad? Kepada rasul-rasul laén, nabi-nabi laén neujok cit lagée neujok keu lôn. Meunyoe neujok keu lôn mantong malée lôn, ya Allah. Sang-sang droeneuh teupiléh-piléh gaséh. Memang lôn gaséh keu gata Muhammad. Peue jak protes lôn jih? Peue cara ku ilôn keu jih? Meunan lah meunyoe bahasa nyoe. Ilôn Muhammad nyoe keudroe ku kujok. Ya Allah, lôn hana nyaman lôn meunan. Kiban teuh nyaman gata Muhammad, wa ala ibadillahi sholihin. Bék keu lôn mantong. Umat lôn, ya Allah, nyoe bagi. Umat nyang teuh, hamba-Mu yang selalu tulus beribadah kepada-Mu. Hamba-Mu yang selalu sadar dia bersalah kepada-Mu. Dia berbuat ibadah. Kalau dia bersalah, dia meminta keampunan daripada-Mu, ya Allah. Wahai Allah, kasihanilah mereka. Sebagaimana Engkau sayang kepadaku, aku, ya Allah, memohon pada-Mu, kasihanilah mereka. Wa ala ibadillahi sholihin. Hamba-hamba Droeneuh, ya Allah. Teuh hamba Allah Taala, umat lôn, neupeugah Nabi. Ha, nyoe umat-umat lôn, teuh umat Nabi nyoe keu geutanyoe nyoe. Kok geutanyoe hana keupingin? Hana pih rasa rindu, andai kata rindu-rindu setengah-setengah. Pakon hana dalam até geutanyoe, lôn kupeubloe honda nyan keuneuk saweue Rasulullah. Tapeubloe honda nyan, Nabi ata beudôh tayang murah, ngampu tajak lom, hai trok geudeh ukeue Ka'bah peugah keulayi, "Ya Allah, uroe nyoe kupeubloe honda Nabi laén." Kainan tapeugah han geudeungoe lé Allah Taala kon. Meuinoe ai gampông tapeugah ideh geudeungoe lé Allah Taala. Allah Taala sinan teuthom bak nyan. Artinya geutanyoe beubeuhe, bèk panik teuh. Ha? Bèk, oh, na masalah dia ka teukeujot-keujot dia manok keunong tangoe. Ureueng geutanyoe kon manok, bèk rhot teukok pih meuninggai deh. Bèk, oh, musibah geubri lé Allah Taala ka han teungeut malam. Ka susah ka ho kujak lom, kan grob lam krueng. Na niet manoe tobat ngon gak bulut. Kan yak poh roe. Sadar geutanyoe, tasadar droe keudroe, Rasulullah teuingat keu geutanyoe, "Ya Allah, lôn hana lôn teurimong, ya Allah." Nabi manusia yang pertama yang akan masuk dalam syurga, tapi orang yang terakhir menikmati syurga itulah baginda Rasulullah. Allah mengizinkan Muhammad masuk yang pertama. Nabi neupeugah, "Tatamong sigoe." Nyang ka neuizin-izin di Allah Taala, nyang ka lheueh neupeugah lé bak Rasulullah, nyoe Nabi ka inoe kon ka neudeungoe, ka jeuet nyan. Artinya ka na ureueng. Ha, lagèe saim, ha, ureueng saim, ureueng nyang berpuasa tulus lillahi taala, tanpa disadari oleh orang lain, ureueng nyang sabar, yang dia menyembunyikan kekurangannya pada orang lain, tidak pernah meminta-minta, dia tidak mau mengambil yang salah, dia cukup dengan apa yang telah diberikan oleh Allah. Maka nanti pada hari kiamat, sebagaimana dia merahasiakan kehidupannya, dia tidak pernah membicarakan kekurangannya, nanti akan Allah Taala lebihkan pada hari kiamat, dia masuk syurga tanpa diketahui oleh yang lain. Mana awai ureueng nyan ka tamong syurga, berarti geupeugah awai Nabi Muhammad, nyan Nabi nyang pertama. Ya Allah, nyoe awak nyoe ka bèrèh-bèrèh nyan dalam nyoe keudéh. Man jeuet tamong meunan-meunan, peukah jeuet, malaikat jak cok. Mah hana payah jak dudoe siratal mustaqim, hana payah yue. Hana payah jak karena hana geuyue. Nyang jak-jak, nyang hana gak bèrèh. Nyang model-model geutanyoe nyang hana meu'oh-meu'oh, nyang hom di nan. Tapi meunyoe ureueng bèrèh-bèrèh hana payah jak. Mana meunan, peukah hana, meuinoe pidum. Awak nyoe watèe jak-jak u kantô. Meunyoe teukeudi ngon jih seuréng jép kupi, nyan jeuet tamong rot pintoe likot. Proposal jeuet jok likot nyan, ya kan? Hai ureueng droe di Banda Aceh, rot ban tampông di sini kudu. Nyang mana meuhi? Ilôn mata ka nanggok droe ka bèrèh. Ha, artinya meunoe, hana tameucék, pakon ridha. Ha, bahkan ipeutanyong lom. Hai pun han beukah bah teupeu kali nyoe. Putra na teuma inan. Awai tanyong, pakon cinta. Sadub uek. Paih teumpat duek. Hana dawa-dawa. Nyan awak jak u haji ka hana tamong rot pintoe keue lah. Ureueng jak-jak u haji, ha, nyang jak u haji resmi, rot pintoe rot deh tamong lah. Iputa ju beuh nyang keudeh, hana yue jak teupang. Iputa ju beuh rot deh nyang keudeh ju, ha, ibuka pintoe rot, i sampéng pesawat ipeudeh. Hana, jak teugan-teugan lampu tiet-tiet nyan hana. Pakon? Na cap. Nyoe ureueng bèrèh. Paspor jeulaih. Tiket kon uroe nyan geubloe, ka 60 thon ka u likot. Ngarang meuninggai awak-awak preh tadi. Oh ya, pareksa lah. Sikai teuntèe nyoe ureueng seutia. Rot deh jak, pakon? Karena terjamin. Ijamin lé menteri, ijamin lé presiden, ijamin lé po nyoe, ijamin lé po jih. Ureueng keuneuk jak u haji, hai ureueng gak-gak kai, hana gak mé bom dalam. Hana mé-mé tinggi silek. Andai kata hana tinggi silek, dah hana jak pareksa lé. Nyan geutanyoe nyang kupeue ginténg droeneuh, ngon kuta halol, jeuet peuék uroe nyan. Ci jak ék teungoh beungoh, ci peuék. Meunyo bi tapeuék, bi beudreun. Nyan ureueng jak u haji nyan hana that masalah nyan. Ai masyik-masyik tanyoe, batée-batée ranub geumé keudeh beutôi. Nyan batée-batée ranub geumé ju peue, ilôn nyang hana kabi mé nyoe hana kujak. Hana kutupat mita Andre deh, boh peuék ju macut. Ha, nyang bèk neutiek-tiek rhot aki gob. Hana. Sab. Pakon? Karena ka bèrèh. Ha. Hai lôn beureusaha. Ada geupakat jak lé ureueng nyoe. Hana payah jok-jok paspor weh. Abi Ismail asai geujamin. Ya hana cap teupeu sajan geuh. Pakon ka ituri geuh dah. Ka biasa na. Até woe, nyan treun ju, mudah teubiet ju buah belom. Droe diam nyan aja kupi ka jeuet. Main laén pakai bak urusan lu. Urusan nyan. Geupeugah ju haba ngon ureueng nyoe karena hana lé peunipuan. Apalagi teungoh uroe kiamat nyang langsong ngon Allah. Itanyoe taneuk jak barangkaho meunyoe luwa nanggroe payah cap paspor, payah meulalui pintoe immigration. Nyan lé pareksa inoe, pareksa idéh, lé pareksa idéh, nyan preh lé idéh. Nyan blang padang maca jih. Wah, iya nyang hana pat mita. Ya ka? Até ka trok bak ruang tunggu nyan ka hana teubiet-teubiet lé u luwa ka. Idroe ku asai ka kujak keunan bak kantô nyan tinggai kujok lam padang maca. Sikilo leubeh barang, hai bi baik. Ata droe teuka ata tacue, sabab ata droe teuka jipeuduek inan. Miat ta gob sidroe teuh. Hanjeuet leubeh. Itanyong, ilong ata nyoe payah kumé. Meunyoe ata nyoe bèk na ék. Ipeugah pilihan. Phon peuék nyoe phon tron-tron. Karena na peraturan. Apalagi bak tutoe siratal mustaqim ni. Rasulullah neupasang badan. Begitu cintanya dan Allah mengakui semua itu. Bak malam, bak buleuen Syakban, Allah menurunkan berita resmi, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Nyan dari malam nyan, nyan dari malam Isra Mi'raj, sampai ngon kejadian nyoe, malaikat mantong berbicara that-that thot. Dan peugah-peugah, karena lé ureuëng nyan pih merindukan Rasulullah, mandum preh Nabi. Nabi geutanyoe geubela geutanyoe tulus, neulakée keu geutanyoe bak Allah, karena ada rasa mahabbahnya. Teuingat neuh, padahai hana tayue lakée meureumpok tangan geutanyoe. Begitu besarnya cinta Rasulullah kepada geutanyoe. Nyoe uroe nyoe kan, nyoe malam nyoe, tanyoe pakriban. Ada apa dengan Sya'ban? Ada banyak persoalan yang Allah Ta'ala jadikan sebagai tatanan kehidupan, sunnatullah. Sebahagian besarnya hal yang penting terjadi dalam bulan Sya'ban. Nah, geuneuk peugah lé ureuëng nyoe bunoe, neupeugah bak nyoe ni. Tema pengajian malam nyoe, beutôi Ban Daud, ada apa dengan Sya'ban? Itu kata kungieng pengumuman nyan dhup jantong. Berat. Tengah malam nyoe payah buka Quran. Mereka enggak hana buka-buka Quran. Tapi malam nyoe payah buka. Pakon, ada apa dengan Sya'ban? Berat. Karena dalam buleuen Sya'ban nyoe nyang kon ata nyan, meunyoe Nabi ti ka lheueh neupeugah. Nyang lheueh treun ayat mi hadis tentang masalah seulaweuet sidum. Ha, i Nabi sampai tu bak tingkat ka lheueh tapeugah-peugah, Nabi neukheun, "Lôn hana, lôn peucaya keupada gata, meunyoe gata tajak peugah cinta teuh keu lôn, seudangkan lé gata na peue laén nyang leubeh tasayang daripada lôn, maka engkau itu dusta. Anta kadzib, kamu telah mendustakan aku." Tulusnya Rasulullah, tapi tanyoe han tulus. Mantong meukareuna. Tanyoe mantong meukareuna meunoe, mantong meukareuna meudék. Tameuseulaweuet keu Nabi, hawa teuh keu syafaat. Galak keu syeuruga, ya keu neuraka. Nyang keujeuet Rabi'ah Adawiyah baroe jih, sampai geular gobnyan siapa? Rabi'ah Adawiyah adalah seorang perempuan yang sangat-sangat rindu yang mendalam hanya kepada Allah dan Rasul-Nya. Nyang ureuëng gasien, nan geuh Rabi'ah. Pakon nan geuh Rabi'ah? Karena gobnyan empat bersaudara. Dia itu anak yang paling terakhir, anak keempat. Rabi'ah Al-Adawiyah. Adawiyah nyan marga. Nan droe geuh Rabi'ah, pakon geuboh Rabi'ah, aneuëk keupeuet. Arti Rabi'atun nyang keupeuet, nyang keu nyan ju jeuet nan, jeuet nan keu nyan. Ha, nan lumboi lahé ju, lumboi antri. Ha, lumboi antri geutipék nyang keunan Rabi'ah, ka keu nyan ju. Beliau tidak pernah merasakan kebahagiaan karena memang keluarga miskin. Gobnyan bekas-bekas ureuëng nyan, bekas-bekas lamiet gob tu. Tetapi kerinduannya kepada Allah telah mengalahkan ingatannya kepada dunia. Demi mendapati apa saja yang dia inginkan dari ridha Allah, sampai-sampai beliau menolak tiga lelaki yang memang lelaki luar biasa. Ulama-ulama besar. Nang tem nikah ngon Ibrahim bin Adham nang tem. Ngon Malik bin Dinar nang tem. Ngon Putan Hasan Basri nang tem. Pertanyaan thot, hana payah jeulamai. Pertanyaan tanya. Lôn kutem nikah ngon droen, tapi neujaweueb pertanyaan lôn lé. Meunyoe jeuet neujaweueb pertanyaan lôn lhèe boh, ka beres teungoh beungoh tem nikah. Putra pertanyaan, nyang ilôn teumaté ku Sulaiman Iman puhan. Oh, nyang ilôn hana muphom. Nyang hana muphom tem nikah. Han kujeuet ilôn kheun, nyan ilôn trok lam kubu, aman peue hana? Hai Rabiah, nyan tajaweueb nyan. Meuaté donya habéh tajaweueb pulo di lam kubu. Ata lam alam barzakh nyan tanyoe hana muphom, nyan hana muphom, bèk peugah lé meukawen lôn. Saboh treuk, 2-0 ka. Tanyoe nyang keulhèe, lôn teungoh uroe kiamat, ridha Allah Taala keu lôn peue han? Geutueng lôn lé Allah Taala peue han? Ilôn bèk lé kujaweueb keudroe, keudroe keunoe kudong. Meusti kabuet. Makanya meunan ka. Karena gobnyan nyan tok pertanyaan. Sampai-sampai dalam peue nan, dalam manakib beliau. Nyan nyang tuléh nyan han jeuet han tapeucaya angku. Kecuali awaknyan nyang hana muphom teupeu. Ha, ka lheueh meutuléh lam kitab dua leupie peugah lé awak nyoe dongeng pulan pulen. Ka peugah, ka peugah keu. Até ka cukôp lidah teungoh ka iem keurôi. Ha, bah meunan keudéh. Rabi'ah Adawiyah pernah membawa air, pernah meneteng semangkok air, ataupun saboh ciri ie, dan beliau pernah membawa obor tengah malam. Neuteubiet dari jambo neuh, bak suluh bak jaroe wie, suluh bak jaroe uneuen, ie bak jaroe wie. Itanyong lé ureuëng nyang bagai, nyang karena barokon hantom geuteubiet, "Wahai Rabi'ah, engkau mau ke mana?" Geujaweueb, "Keuneuk jak peuleuen apui nuraka." "Peue bak jaroe droen nyan Rabi'ah?" Neujaweueb, "Bak jaroe lôn nyoe ie." "Nyan apui hon neuba?" "Keuneuk jak tot nuraka. Keuneuk jak tot syeuruga. Dan air ini akan aku padamkan api neraka." Ka pungo nyan. Nyan keu tanyoe keu ka tamé rumoh sakét nyan jalan kakap ju. Tanyoe kabra hantar rempok lé minta meuto ambulan nyan, bram-bram becak-becak bram gapo teuteutu. Ha, daripada gak teupeu nyang nahan. Gak nyan beutôi geupeugah bak droe geuh. Tapi ureuëng deungoe hana muphom. Makanya bèk tajam-tajam tanyong lé babis. Nyan peungalaman. Eh, dedai tanyong lé ureuëng kiban maksud droen kamoe hana muphom. Meunoe. Aku sering kali mendengar orang-orang yang beribadah. Orang beribadah kepada Allah, dia meminta surga. Banyak orang yang selalu saja memohon pada Allah, dia beribadah karena takut neraka. Lôn hana galak keu meunan. Tanyoe lam seumayang tapeugah lillahi ta'ala, kon lil syurga. Kon lil neraka. Tanyoe taibadat karena Allah, tetapi kenapa hadir pihak kedua dalam ibadah kita? Ini syirik namanya. Tak boleh. Mangkiban, nyoe mulai malam nyoe nuraka keuneuk peuleuen, syeuruga keuneuk tot, ngat bèk na peue harab lé ureuëng. Nyan nyang keuneuk peugah lé gobnyan peue? Beliau sedang memberi pelajaran kepada rekan dan sahabat yang ada pada waktu itu, kepada masyarakat, beribadahlah hanya kepada Allah. Jangan engkau takut kepada makhluk Allah, takutlah kepada Allah. Nyoe nyang keuneuk peugah. Mai tanyoe kan hanjeuet teuh. Man ék na izin, man. Tanyoe lheueh taseumayang hawa teuh keu syeuruga. Meunyo teuka di geupeugah hana syeuruga, hana soe seumayang ka. Mai droe Nabi ya bagaimana? Kaban dengan droe baju-baju tahu deh. Ilong kong ka Rabi'ah Adawiyah di mama Yusuf nangko. Hana muphom teuh han trok keunan. Han trok pikiran teuh keunan karena tanyoe mantong taudép ngon bayang-bayang. Semua itu bayang-bayang, tetapi ingat, Allah Ta'ala akan memberikan keridhaan. Berharap boleh, meyakini jangan. Meminta boleh, memastikan jangan. Lakée bak Allah Ta'ala silahkan, mintalah sesuatu. Leubeh-leubeh syeuruga nyan datang neupeugah lé Allah. Teuma Rabi'ah Adawiyah nyoe tulus nyan. Gobnyan nyoe putra nan ahli. Kan gobnyan nyang tukang kheun di antara orang yang membaca "Ilahi lastu lil firdausi ahla." Beliaulah. Begitu mulianya beliau geuibadat uroe malam, gobnyan hana pernah geureumpok nikmat nyang cukup mangat. Mangat lagée mangat tanyoe nyang hana geurasa, geuéh meunan-meunan. Rumoh geumeukana mantong, jareueng that ureuëng bék, ureuëng com bék makanan di rumoh gobnyan. Pernah pada saboh uroe geupeugah dalam sejarah, beliau dalam keadaan berpuasa, hawa neuh, neuneuk buka puasa lagée gob. Bak saboh uroe na ureuëng seudeukah. Seudeukah peue? Seudeukah kuah. Kuah eungkôt sie, seudeukah gob. Beliau menerima dengan senang hati. Karena kok trek ka hawa neuh, neuk péng hana ngon bloe, geulakée bak ureuëng hana jeuet. Dan geuimpikan ureuëng meulakée. Karena uroe nyan nyang tukang bi nyoe ureuëng beutôi-beutôi geuturi, han tuah mah, han teujadi namimah, hana teujadi sapeue-sapeue, neuteurimong dan geuyakin nyang ijok nyoe ata haleue. Neucok. Tapi Allah berkehendak lain. Watée buka puasa, kan ro kuah nyoe dalam sejarah. Neupeuduek kuah ikeue bak teumpat biasa neuduek, neujak u likot neujak cok ie. Geujak ukeue, geujak cok ie. Geuriwang u likot, kuah ka iru lé mie. Brok lé mata. Neukeubah ie bak teumpat geupeuduek biasa, geujak ukeue, geujak cok panyöt, trok keunan u likot, glah ka ipeurubah lé mie. Geupeuduek panyöt inan geujak cok ie laén, óh watée geuriwang, panyöt-panyöt ka iböh lé mie. Watée nyan gobnyan geukheun, "Ya Allah, apa yang Engkau kehendaki dariku, ya Allah?" Tetapi dudoe menyesal gobnyan semenyesal-menyesalnya. Kan gobnyan nyang tukang kheun, "Aku telah bertobat. Aku bertobat daripada mengatakan, 'Astagfirullah.'" Kan nyang meunyoe bahasa tanyoe deungoe buta, ka han geutem kheun lé astagfirullah nyang geuh. Ka meunan ngu. Lagée na ureuëng kheun, "Aku bertobat daripada mengatakan la ilaha illallah." Peue teuma makna? Lôn lheueh kumeuratéb salah kulom. That nyoe boleh takheun la ilaha illallah, that treuk dia ka laén lom buet teuk. Makanya tidak akan pernah cukup. Istighfar itu tidak akan pernah cukup. Rasulullah sendiri yang memang ka neusayang lé Allah, ka neuanggap lé Allah Taala kekasih, apapun Allah ridha kepada Nabi Muhammad, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Untukmu Muhammad, apa yang tidak aku beri? Mandum geujok. Na peugah lé Allah, lé Rasulullah, "Ilôn ya Allah, keu umat lôn, ilôn barang kapeue si kubi, silahkan Muhammad." Nyan syarat lagée tapeugah jih, tetap berlaku. Nabi ka neuseumayang, lé Isra Mi'raj Nabi neuseumayang ka sithon 7 buleuen. Na nyang peugah 17 buleuen ataupun sithon, oh, 17 buleuen ka Nabi seumayang. Berarti sithon teungoh lah. Ha, na nyang peugah leubeh 3 uroe. Nyan dari lheueh keujadian Isra Mi'raj. Ada apa di balik bulan Sya'ban? Ada apa dalam bulan Sya'ban? Allah menentukan kiblat salat lima waktu untuk Nabi Muhammad beserta umatnya sampai dengan kiamat. Terjadi perubahan kiblat dalam bulan Sya'ban. Dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama." Sungguh kami telah melihat, wahai Muhammad, engkau selalu saja menghadap wajahmu kepada langit. Rasulullah neuseumayang memang keu Baitul Maqdis. Pakon? Ha, mita kali tatanyong. Kenapa mesti Baitul Maqdis? Pakon awak watée seumayang nyoe hana seumayang keunoe? Dan meunyoe takeudi taneuk seumayang, pakon jak dari Masjidil Haram keudéh Masjidil Aqsa? Karena Nabi neutreun idéh geupeurintah geuyue hadap u Masjidil Aqsa. Jihad beupasti. Meunyoe hana mupasti ban cara tahadap. Ha, hanjeuet asal-asalan. Semuanya akan menjadi syariat. Sigohlom Nabi neupeubuet ata nyoe nyang teungoh teujadi nyoe, bermacam-macam kesedihan Rasulullah rasakan. Kesabaran bak Nabi luar biasa. Tanyoe geuikot lagée na bak Nabi, bék mengeluh. Kalau mengeluh, mengeluhlah bak Allah. Kejadian watée Nabi sigohlom Isra Mi'raj, jauh sebelum Nabi melakukan perjalanan Isra Mi'raj, Nabi ka neujak u Taif. 3 hari 3 malam lebih kurang dalam sejarah, Rasulullah mendaki gunung yang sangat tinggi. Dari Mekah teungku nyang na sit gunong tabe-tabe leubeh-leubeh jak u Taif. Nyan jak u Taif nyan lagée tanyoe inoe, tajak u Seulawah. Cok tabe-tabe. Lagée kamoe idéh Bireuen meu-ék u Takengon. Gunong tabe-tabe. Hana jeulaih teupang ku, tilop hana gak jeulaih. Neujak ngon Zaid bin Harisah. Droe neutok Nabi jak, dua neujak. Neupeugah lé sahabat laén, "Wahai Rasulullah, wahai Muhammad, wahai Nabi Allah, wahai Rasulullah, bah kamoe mantong jak, bék neujak droeneuh u Taif. Gata-gata that awak Taif nyan, karena awaknyan gata maka jipayah lôn jak lôn. Karena awaknyan gata payah kujak lôn. Nyan neujak ureuëng droen dawa andreuk." "Bék, ya Rasulullah, kamoe jak mantong." Peubuet Nabi neujak u Taif, neujak lakée perlindungan. Untuk neulakée teumpat ngat jeuet neudakwah. Man keupeue geupiléh Taif, hana deuh nanggroe laén ngon geutanyoe. Bak thon ke-10, keujahatan nyang dilakukan lé kafé Quraisy nyang na di Meukah ka luar biasa, ka membabi buta. Ni rumpok ureuëng ka ipoh macam lah, hanjeuet peugah sapeue lé. Keu lheueh buet Nabi memilih Taif. Memilih Taif sebagai tempat hijrah. Bersembunyi sementara untuk berdakwah. Kan geujak muthom geujak peuseulamat nyawa, geujak peuseulamat agama. Di Mekah nyoe teuka hana ngon lé. Nyang kana ka payah muthom. Neupiléh Taif karena Taif nyan na gampông nèk. Artinya, na syara nèk. Ha, na syara Abdul Muttalib. Aléh sepupu, aléh pakiban. Yang jelas, Sakif itu beliau masih sedarah dengan Hisham dan Adnan, nèk Nabi. Neudeungoe lé Rasulullah, neuteupeue ata nyan, na syara nèk geuh idéh. Na mudah neujak treuk. Nyan neujak u laén hana neuturi. Neupike lé Nabi harap-harap di sana mereka akan menerima dengan sesuka hati. Kon. Lhèe uroe lhèe malam neuék bukét, ha, nyang na tungkat bak jaroe, nang keujeuet 'oh watèe tangieng nyan, jalan beukah Nabi jak nyang ka diabadikan, artinya ka dipeugöt keu monumen lé pemerintah untuk mengenang sejarah, nyoe meunoe jalan. Ha. Nyoe ka meunoe tabi-tabi. Lagèe takalon bak komputer ureueng keuneuk meuninggai kan, jak-jak. Tai baca jantong. Lagèe Z angka jih. Pakon, karena lheueh treun keudeh, payah plueng keunoe. Meunyo tatreun keudeh, engkau ngon idong mah treun. Meunyo tatreun langsong, tinggai goe dina. Hase, mana ureueng nyang jak peugöt pelecehan, itu penghinaan. Bèk salah-salah peugah. Alah, peue tapike tanyoe Nabi jak, Nabi kan geujaga lé Allah Taala, Nabi kan geujaga lé malaikat Jibril, kon han rhot keu Rasulullah, nyan ulok-ulok ureueng musoh nyan. Pakon? Yang ingin dikisahkan, yang ingin dibicarakan bukan masalah penjagaan Allah. Meunyo masalah Allah Taala geujaga Nabi, peue Nabi geujaga, muma jih geujaga. Ma geutanyoe geujaga lé Allah. Mandum tanyoe dalam penjagaan Allah. Nyang ka salah tutoe. Rasulullah neupeurasa ata nyan lé Allah Taala pakon? Ngat jeuet keupada peungalaman keu sahabat laén. Ureueng nyang teungoh neudakwah. Bèk meungeuluh-meungeuluh. Rasulullah neujak makanan hana. Nanggroe nyan leupie, ya, beda ngon Mekah. Nabi hana geumé bajèe, ya. Ka lagèe tanyoe jak na bajèe lam tak. Nyan bajèe tuha nyang na bak badan, balot neubalot badan. Nyang neukeubah sisa-sisa pakaian, laén hana lé nggoe. Khadijah ka meuninggai. Khadijah ka wafeuet. Abu Thalib nyang lindong Nabi wafeuet. Hana lé teumpat meulindong, awaknyan ka beutôi-beutôi brat ikeurija di ilanya Nabi. Nyan keujadian bak thon keu-13. Mantong Nabi di Mekah, gohlom jak u Madinah. Gohlom Isra Mi'raj bi. Hana geumé makanan Rasulullah. Na ci bayang. Nyan até malam Nabi pane ék. Lalu kiek batée nyang na ija limbot. Hana. Sab limbot mah. Lauteun batée nyan bak kayée tan sapeue han. Ha, na nunggu, na ci bayangkan begitu sedihnya. Han cocok sang lheueh nyoe tanyoe brok akai teuh. Bék lé geutanyoe nyoe tapeugah sejarah nyoe, karena nyoe judul, berarti meunyoe geupeugah ada apa dengan Syakban, geuyue peugah sejarah bak lôn. Ilôn lôn peugah ubé até. Dan ubé ék teuingat. Nyang hata hana habéh teuingat, ilôn pih lôn akui, saya bukan ahlinya. Taci peugah keu gambaran. Meunyoe taneukalon trang, nyoe payah tabaca beuteuliti. Nyoe tapeugah nyang teuingat-teuingat, nyang gata-gata, insya Allah teuingat teukrek-krek tepat. Nabi neujak deungon Zaid bin Harisah. Watée sahabat geulakée jak neupeugah Nabi, "Bék, bah lôn jak." Dudoe neupeugah lé Zaid bin Harisah, "Ya Rasulullah, meunyoe neujak, bék neujak sidroe, neuba lôn." "Zaid, bék tajak," geupeugah, "bah lôn jak lôn mantong." "Bék, Rasulullah, neuba lôn." Soe Zaid bin Harisah nyan? Beukas budak Rasulullah nyang geupeumeurdeka. Nyang ka aneuk muda nyan tukang dampingi Nabi. Beliau itu juga orang handal dalam meriwayatkan hadis. Setia dah, ya. Ha, ngon tapak neujak, neupeungon Nabi. Neujingeuk lé Yaman, beudôh jak lom. Nyan entah ka pakiban lah bak geujak batée tincu-tincu nyan hana kutu'oh bayang droe. Nyan keujeuet teuh na ureuëng peugah nyan bi até, amat teuka di, na ureuëng geukheun, "Ilôn nyata nyan lôn gusok dadah hana peureulée meudawa. Lôn jak, lôn yak ngieng, keupeue lôn yak ngieng? Lôn keu pribadi lôn. Mi hana lôn yak ngieng, nyan ka hana kutu'oh peugah lôn bak droe." Ha, nyan pih ka lôn ngieng trang that, tangieng dari ateueh. Geuyue renungkan begitu parahnya perjalanan. Rute yang Rasulullah jalani tidak mudah. Tapi Rasulullah siap. Kon gaséh sayang nyang Nabi reumpok. Neujak dalam susah payah, watée meureumpok deungon keuluwarga syara ayah neu syara nek neu, iteueb Nabi peue nyang teuthul lidah. Lhèe droe keuluwarga keupala suku inan ban lhèe droe hina Rasulullah. Ilakèe poh Nabi. Muhammad sigoe treuk kapeugah tanyoe kupoh. Nyang sidroe jaweueb, nyang laén lé jaweueb, "Muhammad, meunyo kapeugah droe keu Nabi, beuti lôn singoh kujak keudéh u Meukah nyan ija Ka'bah nyan kupeurunyét." Pakon? Ka'bah nyan memang teujaga. Adak beurangkasoe payah jaga Ka'bah. Karena nyan mereka mengakui, semuanya mengakui. Man ureueng hana meuiman hana iphok Ka'bah. Han ngu. Hana rencana peue, nyang rencana phok Ka'bah ka Abrahah sidroe. Nyang jih pih karena cemburu sosial lé. Pakon ureueng gak jak keunoe Meukah, Meukah hana geujak u gampông jih. Peue-peue? Gak jih nyang unta u gampông jih. Karena beungéh beudai na phok, dah hana seulamat jih. Hana geupeuteuntra pih lé Allah. Sabab hana ureueng nyang tukang bela. Hana ureueng nyang mampu bela, geukirém ticém. Ticém tukang phok. Nang keujak hana peue bèk lawan-lawan. Peulajaran demi peulajaran ka lheueh. Dudoe neujak bak Mas'ud, adék nyang laén. Dia berkata, "Kalau benar kamu diangkat menjadi nabi dan rasul, berarti Tuhan telah memilih siapa yang berhak menerima wahyu." Ipeusalah Nabi, neugeutuek dada. Nyan cara Nabi han ikheun meunan. Bèk meunan ikheun, tapi ikheun. Neujak bak Habib, iji peugah, "Lôn Muhammad, sigoe treuk kapeugah tanyoe kupoh lidah." Hana meusidroe nyang tukang teurimong. Nyan neujak uroe-uroe malam. 10 uroe Nabi tinggai Taif neumeusom-meusom. Nyan ka lheueh dudoe ipeusapat ureueng yue rhom. Nyan keuh nyan dalam sejarah beukah gaki Rasulullah bak neutapih-tapih ipe aneuk batèe. Ngon aneuk batèe teungku yue rhom ka ngon boh jambèe. Zaid bin Harisah, ubé ék neubela, neubela. Ureueng rhom meuribèe meureutôh droe, kiban cara geutangkih mandum batèe. Tapi Allah berkehendak sebagai bukti beliau itu setia. Keunong aneuk batèe bak ulèe beukah, meubok-bok rhot darah ateueh tanoh. Hana geuklik. Nyang neuklik gobnyan bukan untuk pribadi, tapi beliau menangis untuk Rasulullah. "Jangan kau lempar, ini Rasul Allah, ini Muhammad kekasih Allah. Jangan engkau lempar. Kalau kalian membunuh, silahkan bunuhlah saya." Geutapih-tapih awaknyan Nabi rhom, bak geutapih-tapih, pane habéh geutapih mandum keunong beukah. Tapi watèe geupriek bajèe droe geuh, kon ulèe droe neubalot. Gaki Rasulullah, neupriek bajèe neubalot gaki Rasulullah. Neutingkue Nabi. Begitu setianya. Hai syedara meutuwah, sigohlom tapeugah panyang laju-laju. Hari ini, malam hari ini, hai bunda, kakak-kakak ulôn tuan, abang-abang mandum, nyoe tanyoe adik-adik nyang na di sinoe, tolong jawab dengan hatimu. Zaid bin Harisah telah membuktikan dia itu setia kepada Rasulullah. Pada malam hari ini, tolong jawab dengan hatimu sendiri. Lôn jawab keudroe. Apa yang telah kita berikan, apa yang telah kita korbankan untuk Rasulullah? Ci jaweueb ya. Putra nyang ka lheueh, sehingga geutanyoe beurani talakèe syafaat. Sedangkan geutanyoe peureulèe talakèe kemaafan daripada Allah, tanyoe talakèe pembelaan daripada Allah. Apa yang telah engkau bela? Apa yang telah diperintahkan oleh Allah? Nyoe keuh maknanya putra, ngaca. Ci lhôh droe keu ilèe. Ci kadang bak ceureumen ka lhôh nyoe hi ureueng kah. Em ka kapeugah hi kakèe sapeue. Meunan lah bahasa gata. Zaid bin Harisah hana geulakèe sapeue cit. Neusom Nabi, neupeuplueng Nabi rot bukét lom. Watèe ka meureumpok teumpat musom ka kira-kira aman, baru neumeudoa Rasulullah. Dan doa itu ada dalam riwayat doa Nabi di negeri Taif. Inti daripada doa Rasulullah, "Ya Allah, lôn hamba nyang leumah, Droen nyang maha kuasa. Kalau seandainya Engkau, ya Allah Ta'ala, pada hari ini ingin mentakdirkan yang lebih parah daripada ini kepadaku, aku terima. Dan lôn, ya Allah, lôn peugah bak Droen, lôn hana mengeluh, ya Allah, tapi nyoe lôn peugah, lôn selaku hamba yang dhaif, saya tidak lari, ya Allah, daripada tugas. Tapi, ya Allah, ka lheueh lôn jak, awaknyan hana jiteurimong lôn. Nyang Droen peurintah, ya Allah Ta'ala, awaknyoe hana jitueng. Setelah hari ini, ya Allah." Ureueng nyan gèt-gèt doa Nabi. Baroe jih Nabi meudoa teuntang uroe nyoe mantong beurtahan. Awak Taif nyan hana maju that udeb nyoe. Uroe nyoe awaknyan nyoe teulah. Putra ikheun lé awak Taif uroe nyoe. Nak meubaroe jih nèk kamoe geuteurimong Nabi Muhammad, sunggoh ureueng droen keunoe Madinah neujak uroe nyoe, u gampông awak lôn. Tika meunan keuheundak Allah. Sidroe nyang na meuiman, Addas. Addas nyan pih meuiman gara-gara ideungoe sejarah. Ideungoe sejarah bak Rasulullah. Nabi geuteupat gampông. Addas nyan lamiet daripada Utbah dan sidroe teuk Utbah, sidroe teuk nyan Abu Jahal. Aneuk daripada Rabi'ah. Rabi'ah nyan na aneuk dua droe, buet ijaga keubon kurma. Na lamiet sidroe. Nan Addas, Addas nyan gampông di Ninawa ataupun Nineveh bahasa uroe nyoe. Ha, pat di Irak. Irak, di Irak nyan daerah teuh Ninawa. Ninawa nyan keupeue teuma geupeugah Ninawa? Nyan di Ninawa nyan lahé Nabi Allah Nus jameun. Yunus ibnu Matta, ha, nabi jameun inan gampông. Watée geuteurimong boh anggor, lheueh geumeudoa Nabi, deungoe lé awak po keureubeuen kurma jih, walaupun jih kafé, tapi Allah Taala geuilham gaséh sayang. Nyang na dalam seujarah Nabi pajoh makanan resmi, nyang keu seudeukah boh anggor nyan. 10 uroe, 10 malam, nyan nyang na ureuëng meuseudeukah. Neuci tanyong ngon até droe, ilikot nyan Nabi pat neupajoh makanan. Ilikot nyoe sigohlom na boh anggor nyoe karena hana meutuléh, "Siapa yang memberikan air kepada Rasulullah?" Hana soe jok. Man pakriban cit? Itu pertolongan Allah. Nyang taneuk peugah bék meungeuluh. Nabi sampai neupeugah uroe nyan, "Ya Allah, ubé na susah nyang na dalam dunia nyoe, nyang neujok keu umat lôn bék, ya Allah, neujok keu lôn mantong. Ubé na sakét nyang sakét dalam dunia nyoe nyang neubri keu umat lôn, neubri keu lôn mantong." Nyan dub Nabi geubela tanyoe. Tapi tanyoe mantong nyoe-nyoe kon. Meunan-meunan ju tanyoe. Nyoe bék lé meunan. Eh? Tacuba bacut-bacut. Tameudoa bak Allah, "Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi." Ya Allah, baguskan budi pekertiku sebagaimana Engkau, ya Allah, telah membaguskan jasmaniku. Nyan beuna sabe tameudoa. Ka. Neutanyong lé Addas, neutanyong lé Nabi. Watée ka geucok boh kurma, pane nyoe, teupo deh, ata geujok lé tuan lôn. Neucok lé Nabi neuab. Sigohlom neuab neukheun bismillah. Watée Nabi neukheun bismillah, ikheun lé Addas, "Apa yang kamu baca? Aku sudah lama tinggal di sini, bertahun-tahun, belum pernah mendengar bacaan itu." Tapi, kheun jih, ilong ateueh gampông ku ideh, na kudeungoe-deungoe ureuëng kheun nyoe. Pat gampông ni droeneuh? Lôn gampông i Ninawa. Agama peue droeneuh? Lôn agama Nasrani. Ha, ka dudoe nyang ka meuribée thon lheueh Nabi Nuh. Tapi, i gampông lôn, ureuëng-ureuëng tuha-tuha nyan, na geukheun nyan. Oh, droeneuh, i Ninawa gampông. Nyo, berarti droeneuh awak gampông Nabi Yunus nyan. Pan teupeue, Yunus itu nabi yang saleh. Aku ini adalah saudaranya, neupeugah lé Rasulullah. Dia itu nabi, aku juga nabi. Langsong lé lamiet nyoe, imeu'ah ngon Nabi, icôm jaroe, icôm bak talak Nabi, icôm bak jaroe, icôm bak teuôt, iyue peutamong droe lam Islam. Ikalon lé awak po lampôh. Pakon jih dimeuiman? Karena Nabi neupeugah, "Lôn, lôn turi, na lôn deungoe teuntang Nabi droeneuh nyang neupeugah bak lôn lé Jibril. Lôn, lôn teupeue karena lôn juga Nabi." Ikalon lé awak jih ka rapat that, "Yoi, kamoe ngon lé. Kawa kacôm jaroe." Nabi Allah, ureuëng pungo nyan. Hana ka ngieng meunoe ka ipeucok lé ureuëng gampông. Awak ka pungo. Lôn na pungo ku. Pat ka teupeue kah nyan Nabi? Hai, na ka teupat. Nyai geuh nyan geuteupat gampông lôn. Man ka geuteupat gampông kah Nabi? Hai ureuëng bangai, budak beugaba. Kon gampông lôn mantong geuteupat, geuh nyan geuteusoe Nabi gampông lôn. Meunek kah hana geuteusoe? Nek kah hana geuteusoe, ya? Ribuan tahun yang lalu, dia tahu tentang Yunus ibnu Matta. Meuteugleng terawai. Jadi putra teuma kah, ilong ku meuiman, nyoe rasul nyan. Meunyoe ka peugah rasul bék lé ka keureuja inoe, hana masalah, bah beudeuek ku keudeh. Kupoh kah, beumaté ku lôn hana kuteubiet lé. Hai nyan ureuëng pungo, kah pungo. Lôn hana pungo ku lôn. Cuman seorang yang menerima Nabi. Nyang keujih? Addas nyoe, karena geudeungoe nyoe, karena geudeungoe Nabi geuteupeue masalah. Meunyoe Nabi kan, meunyoe gobnyan kan rasul, kah hana mungken geuteupeue ribuan tahun yang lalu. Nyan keuh nyan nyang na tiga ureuëng nyang bantu. Beudah Nabi woe ngon tapak lam gampông. Peugah pengumuman Nabi ka neuwoe, jak preh lé ureuëng beuhe-beuhe. Beudôh Nabi jak bak Ka'bah, neutueng seumayang, seumayang dua rakaat. Seumbahyang, nyang memang neujok lé Allah melalui Jibril keu para nabi-nabi, teumasok keu Nabi tanyoe. Hana treb lheueh nyan baru Isra dan Mi'raj. Óh watée lé Isra Mi'raj, meuhadab keudeh, pakon hadab keudeh u Baitul Maqdis? Karena nyang ramé ureuëng inoe Mekah, nyang ka beriman, awak Mekah, awak Mekah nyoe awak Yahudi duek. Nek-nek awaknyan ideh Baitul Maqdis. Óh lheueh nyan, nyang hana meuiman pih duek. Jadi sebagai penarik. Ha? Ha. Nyoe bèk salah deungoe. Nyang maksud jih meunoe. Hai. Nabi kan hana neubantah-bantah. Sebenarnya nyang keupingin Nabi Ka'bah. Sabab Ka'bah nyoe memang dari jameun keu jameun memang Ka'bah. Ha, keu kiblat, masa-masa Nabi Adam, Nabi Ibrahim. Teuma dudoe pakon keudeh untuk mendamaikan masalah. Hikmah keu tanyoe nan deubeuk. Tanyoe óh watée tatamong dalam saboh masalah. Meunyoe gohlom tateupat masalah, nyan bèk lé taprotes. Nabi tanyoe hana neuprotes karena nyang peurintah Allah neuteurimong mantong. Walaupun Nabi até neutingat neuh keunoe. Bahkan Nabi na pernah geutanyong bak Jibril, "Wahai Jibril, hai, kiban cara jeuet tapeugah bak Allah Taala, kiblat kan geugantoe keudeh. Geupuwoe bak jameun ju keunoe." Mangko tapeugah bak lôn, "Hai neupeugah droeneuh ya." Mangko jih lôn. "Neupeugah ju droeneuh Muhammad, ilôn sama ngon droeneuh, sama dua teuh." Tanyoe nyoe hamba Allah Taala bèk taprotes. Lagèe neuyue lé Allah Taala meunan, ilôn lagèe neupeugah meunan. Dari lôn pih hana maksud sapeue. Peue trang hikmah hadab keudeh ngon aman awaknyoe. Óh watée dudoe ka dihuköm Nabi sama ngon awaknyan. Ai peugah lé peureuté awak Mekah. Muhammad hana gak jeulaih dah. Peue hana gak jeulaih? Ka'bah, peue kheun, jih seumayang, jih nabi barô. Kiblat, masa keudeh u Israel. Jih peugah droe awak Arab. Tapi, itu tak kiblat nek nyoe. Ka ragu ilôn keu Rasulullah. Dalam Al-Quran peue? "Qad nara taqalluba wajhika fis sama." Nabi lheueh neuseumayang, neumeudoa, neuhadab sabe keudeh u langét. Neutangah keudeh watée. Nyan inan keunyamanan karena kiblat doa langét. Neupeugah lé Allah Taala, "Hai Muhammad, lôn kalon, kamoe meukalon gata óh watée uroe watée malam, gata tatangah u langét. Fala nuwalliyannaka qiblatan tardaha." Mulai uroe nyoe Muhammad, kamu akan membalikkan, akan memalingkan kiblatmu itu kepada yang engkau suka. Sabab Nabi nyang galak neukeunoe u Ka'bah. Ha, tapi ka 17 buleuen keudeh. Hana tanyong-tanyong teupeu. Dudoe ka timbul fitnah. Ai peugah Nabi hana bereh, ka pulan, ka pulen, Nabi nyoe lé lap. Ha, ka meunoe, ka meudeh. Óh watée dudoe, karena Nabi pih geuh nyang teuingat neukeunoe, Allah Taala neubalek lam bak thot. Nyoe kan na keujadian lagée meunoe lam udeb tanyoe ka. Nyoe tanyoe tatamong ju keunan sigoe rot. Nyang taikot ju awaknyan. Ha, peugét ngon aman. Teudeungoe deungon ka imé geutanyoe lam lhok. Tatrek tanyoe ka tamita jalan laén. Nyan kan lawét nyoe teujadi meunan beuh, masa Rasulullah ka lheueh teujadi. Seumoga paham. Nyan hana kupeugah panyang, kok salah peunafsiran. Nyang trok-trok pikiran jipike jih baju teupo. Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Dan bak uroe nyoe Muhammad lôn peurintahkan keupada gata. Nyan pajan? Keujadian dalam buleuen Sya'ban. Peurintah Allah. Allah menentukan kiblat salat dalam buleuen Sya'ban. Fawalli wajhaka syatra Masjidil Haram. Nyoe Muhammad ka trok watée. Ha, watée Nabi di Meukah, mantong aman. Nabi han geutem peulikot Ka'bah. Nyan teungoh seumayang Nabi, han neupeurueng Ka'bah. Tapi watée Nabi ka trok keudeh u Madinah, meunyoe andai kata hana teuh jaga karena padok meunoe padok meudeh duek. Rasulullah benar-benar hana nyaman. Ya'lamu ma fi sudurikum, innallaha ya'lamu ma fi sudurikum. Bék ilée tapeugah lam até Nabi, meulam até makhluk biasa pih Allah Taala neuteupeue sama até. Nyan saboh ayat antara laén. Wa haitsu ma kuntum fawallu wajhakum syatra. Hai Muhammad, mulai uroe nyoe pat mantong na gata peugah bak umat gata, nyoe gata ka jeuet hadab keu Masjidil Haram. Wa innal ladzi utul kitab, dan bahwa sungguh mereka yang telah Kami berikan kitab, la ya'lamuna, mereka sangat paham, annahul haq, sesungguhnya perintah ini adalah benar daripada Allah. Wa mallahu bighafilin amma ya'malun. Allah tidak pernah lalai daripada apa yang telah dikerjakan. Ka saboh. Oleh nyan, Na ayat nyang seulanjutnya nyang mantong meunyangkot deungon bideueng hadab kiblat. "Wala in ataital ladzi utul kitab bikulli ayatin ma tabi'u qiblataka, wa ma anta bitabi'in qiblatahum, wa ma ba'duhum bitabi'in qiblata ba'din. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka minal ilmi, innaka idzal laminadh dhalimin." Wahai Muhammad, sungguh telah Kami datangkan kepada si alladzi yang telah Kami berikan kepada mereka itu kitab, dengan tiap-tiap tanda apa saja yang telah diikuti oleh mereka itu akan kiblat engkau, karena watée nyan ka dawa. Lé ureuëng nyang ka meuiman jipeugah, "Hai Rasulullah, keupeue teuma tahadab keudeh? Nyan kan kiblat awak jih nyan." Nabi hana teuh meujaweueb pih. Watée dudoe ka meubalek keunoe, lé ureuëng ladôm tanya, "Muhammad, nyoe ka teuka taho ko?" Nyan beutôi ho lé. Soe nyang tanyong lagée nyan? Awak nyang memang phon kon hana seunang. Na nyang balek, na nyang riwang, na nyang patéh, na nyang hana. Tapi Allah Taala neupeugah, "Wahai Muhammad, orang-orang yang benar-benar paham kamu itu rasulku, engkau adalah utusanku, apapun yang kamu kerjakan, mereka tidak pernah membantah." Ureuëng meuiman han geutanyong soe yue nyan. Karena geuteurimong nyan peurintah Allah. Na sambongan lom, "Alladzi atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifu abna'ahum. Wa inna fariqan minhum la yaktumunal haq wa hum ya'lamun. Al haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Wa likulli wajhatun huwa mawalliha fastabiqul khairat aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'a. Innallaha ala kulli syai'in qadir." Nyoe ayat nyoe Teungku khusus membicarakan tentang hadab kiblat. Pajan geupeutreun ayat nyoe? Lam buleuen Sya'ban. Ada apa dengan Sya'ban? Sya'ban bulan terjadi peristiwa besar. Salat diwajibkan pada bulan Rajab. Allah menentukan kiblat untuk salat dalam bulan Sya'ban. Dan bulan Sya'ban nyoe biasa ureuëng geuanggap biasa-biasa, tapi tidak dengan Rasulullah. Allah Taala sendiri geupeutreun ayat yue meuseulaweuet lam buleuen Sya'ban. Nabi nyoe neupeugah, bukan neupeugah, sesungguhnya kebanyakan manusia di saat terjadi bulan Sya'ban, mereka itu lalai daripada Sya'ban. Mereka menganggap Sya'ban ini biasa-biasa. Padahal meunyoe tanyoe ka lagée tadeungoe nyoe bacut, tanyoe ka tateupeue, berarti Sya'ban nyoe kan pura-pura anggô. Wajéb seumayang lam buleuen Rajab. Peutimang seumayang dalam buleuen Sya'ban. Dan dalam seumayang na geuyue meuseulaweuet. Allah geupeurintah tanyoe untuk meuseulaweuet di ateueh tanda iman, lewat lam buleuen Sya'ban. Nabi neupeugah, banyak manusia lalai dengan bulan Sya'ban. Dikarenakan kita barusan melalui Rajab dan di depan kita ada Ramadan. Ada yang mereka lupakan, ghafil, mereka lalai. Yang bahwa bulan Sya'ban adalah bulan Allah mengumpulkan segala amalan. Nah, nyoe tanyoe 15 Sya'ban. Nah, 15 Sya'ban, Allah Taala neupeugah lé Nabi, neupeusapat kumpulan amal. Tanyoe peutreun buku thon. Kira tahunan nyoe. Nabi neupeugah, nyang neukalon lé sahabat, Nabi tiep uroe neupuasa lam buleuen Sya'ban. Neutanyong, "Ma Rasulullah, droe pakon neupuasa sabe-sabe?" "Inilah yang sedang aku bicarakan. Kebanyakan daripada kalian lalai. Sebenarnya, nyoe lam buleuen nyoe padum-padum uroe treuk, tanyoe meureumpok deungon 15 Sya'ban. Pakon teuma 15 Sya'ban? Allah mengumpulkan segala catatan amalan, baik buruk dan jahat daripada hambanya, maka akan dikembalikan ke hadapan Allah untuk thon nyoe bak malam nisfu Sya'ban akan geukirém." Dudoe neupeugah Nabi, "Aku sangat kepingin buku amalanku ditutup dalam keadaan aku berpuasa. Karena puasa nyan antara pribadi dengan Allah. Dan aku memulai buku baruku juga dengan berpuasa." Nyan antara laén. Antara laén kelebihan nyang na bak buleuen Sya'ban. Ha, nyoe tanyoe na nisfu Sya'ban ukeue. Ha, berarti malam tôb amai. Ha, maksud tôb ka hana payah seumayang lé. Nyang hana paih nyoe ci peupah balek. Karat, bék mirah buku. Utang awai gohlom glah nyoe tanyoe bon barô ka udeb. Ha? Nyoe ék ka glah utang teuh. Bék sampai lé geutanyoe watée tameukat thon ukeue nyoe, utang thon nyoe, Mantong bolong-bolong tu. Hai biasa ureuëng teuka toe ngon malam nisfu Sya'ban ataupun di malam nisfu Sya'ban, sabab Allah Taala han geupeumeu'ah desya manusia, nyan malam nyan tanyoe geulakée meu'ah. Bék malam nyan tok na preh. Nyan malam nyan tanyoe kana geuyue beuet Yasin. Nyang ipeugah lé awak nyoe bid'ah. Ka bid'ah jih hana bid'ah tanyoe.